Үчүгэйгэ эрэнэ, үтүөҕэ тардыһа кыраттан кынаттанан, саҥа үүммүт күнү бииргэ көрсүөҕүн бу астарда Нюргана Александрова. Уонна Дьулус Иванов бу студияҕа баарбыт. Үөрүн, көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын саҥа күнү уруйдуохха, айхаллыахха. Саха көдөрө компаниятыгар саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн алтынньы ый үһүс күнэ, аан дойду үрдүнэн маҥан халааттаах аанньалларбыт күнэ. Ону тэҥэ бүгүн ОМОН уонна архитектура үлэһиттэрин күнэ буолар. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьону бука барыгытын идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдаҕый, ону салгыы билиһиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн хассарда 6 чааска 2, күнүс 1 градус тымныы, илин эҥэргэ 2, күнүс 1, соҕуруу улуустарыгар 8, күнүс 3 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1, күнүс 2, Өлүөнэ алын тардыытынан 3, күнүс 1, арҕаа улуустарыгар 3, күнүс 2 градус тымныы, Халыма Индигир улуустарыгар 2, 1, Дьааҥыга 5, күнүс 3 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар 1, күнүс 1 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 3 градус салгын баттааһына 754 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 1 градуска тиийэ тымныйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Онон 1 градус тымныы, күнү көрөөччүлэрбит таҥаскытын хаппытын көрүнүҥ уонна бу алгыҥҥа албыннаттары маҥ диэн биһиги эһиэхэ сүбэлиибит. Онтон үгүс улуустарга бүгүн бу хаардыыр диэн бар, бысахтык хаардыыр, онон саҥа хаардыыр ассынаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар. Салгыы тылы биир идэлээхтэрбитигэр информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Үтүө садын эһиги Саха сирэ информационнай биэри 6 үһүс күннээҕи таһаартын көрөҕүт биэрини Алексей Семенов ыытабын. Россия 11 аэропорда алтынньы 10 күнүгэр диэри хааччаҕы уһаттылар. Бу туһунан Росавиация пресс-службата иһитиннэрэр. Бу балар истэригэр Анапа, Белгород, Брянск, Геленджик, Краснодарск, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь уонна Элиста. Онон дойду авиакомпаниялара атын табыгастаах маршруттарынан көтөрү сүбэлииллэр, холобура Сочи, Волгоград, Минеральные воды, Ставрополь уонна Москва. Саха сиригэр 380 тыһыынча 809 тонна от бэлэмнэннэ, бу былаантан 86 бырыһыана. Ол туһунан балаҕан ыйын 30 күнүгэр республика тыатын хаһаайыстыбатын министерствотыгар иһитиннэрдилэр. Кэлэр кыстыкка барыта 404 тыһыынча 880 тонна дороххой аһылык, 30 тыһыынча 184 тонна сиилэс уонна 12 тыһыынчаттан тахса тонна от бэлэмнэнэн турар. Хайыы үйэ 27 тыһыынча 478 тонна сиилэс уурулунна уонна 12 тыһыынча тонна от бэлэмнэннэ. Салгыы 14 мобильнай бригада үлэлиир, кинилэр былааннаммыт 5 тыһыынча тоннаттан 4,1 тыһыынчатын оттоотулар, халаан уутуттан эмсэҕэлээбит оройуоннарга 5 тыһыынча 205 тонна концентрированнай аһылыгы тиэйиигэ уонна атыылаһыыга көмө оҥоһуллуоҕа. Онон тэҥэ Дьааҥы, Кэбээйи уонна Бүлүү оройуоннарыгар тыһыынча 600 тонна оту тиэйиигэ 101 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Ааспыт нэдиэлэ бүтэһигэр Дьокуускай болуоссакка Хатас бааһынатыттан 2 тонна Слава суортаах сибиэһэй хаппыыстатыга тахсыбыта. Николай Аммосов бааһына хаһаайыстыбата быйыл өлгөм үүнүүнү хомуйан 7 гектартан 160 тонна хаппыыстаны ылла, 3 гааттан 4 тонна хортуопуйу хостоото. Маны таһынан Николай Аммосов помидору, оҕуруот аһын эгэлгэтин үүннэрэр, аһаҕас халлааныгар өссө малинаны уонна клубниканы олордон боруобалаабыта эмиэ табыллыбыт. Хас биирдии грядка барыта капельный. Бу 12 гектарга олордор бу полностью капельныйынан тардабын. Капельный үчүгэй. Кырахаччылаах буолан баран сыанатын толунар. Холобур. Урут үйэттэн эместер этим. Холобур. Олна үлэлэх. Олен бу лучше капельный, зато соҕотоон сыдьаныйабын. Помпа холбуубун. Кран арыйабын, хабабын. 1 гектар 2 час ыстарабын. Норматива. Онно 2 час ыстарабын. Түгэҕиттэн түгээр диэри бүтүннүү хаан баара күнүс да буоллун, түүн да буоллун. Ижевскайга тахсыбыт алдьархайтан сылтаан 13 киһи тыына быстыбыта, мантан сэттэтэ оҕо буолар. Колумбайн диэн хамсааһын чахчы Ижевскэйгэ үөрэнээччилэр сэрэхтээх буолууларыгар кутталы үөскэттэ. Онон үөрэх кыһаларыгар эбии харабыл күн көрүҥнэрин толкуйдуур тоҕоостоон билиннилэр. Онтон Дьокуускайга балаһыанньа хайдаҕын биһиги информационнай сулууспабыт репортердара тахсан бэрэбиэркэ оҥордулар. Ол түмүгэр үгүс оскуолаларга харабыл өттө мөлтөҕө көһүннэ. Ити эрээри биирдиилээн оскуолаларга охрана, тимир күрүө, камера үлэтин күүскэ хаачыйбыттар. Маннык дьаһаныы арыгыны атыылы мантан маннык дьаһаныы арыгыны атыылыыр маҕаһыыннар чугастарыттан ылыллыбыт. Оскуола хас биирдии икки биэхэ корпустаахпыт. Бастакы корпуска икки камера тахсар фасадка. Антах бол анараа иккис корпуска биир камера тахсар. Ону таһынан анараа корпуска киирэр аан стекляннай. Атаһыттан көстүбэт, иһиттэн олорор киһи көрүөн сөп, иһиттэн хатанар. Онно көрөн учуталлар, оҕолор кэллэхтэринэ аһан биэрэр. Ону таһынан өссө бу манна биһиэхэ бу үлэлээбэтэр даҕаны син турникет турар. Ол таһыгар ол турникеттан бэтэрээ кими даҕаны аһарбаппыт. Охраналар бааллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕирии салаатыгар умнуллубат суолу-ииһи хаалларбыт Филипп Гаврильевич Охлопков аатынан Майа орто оскуолатыгар өр сылларга дириэктэрдээбит Матрена Птицына үтүө аатын үйэтитэр Мин улууһум киэн туттар дьоно серия иккис кинигэтигэр киллэрилиннэ. 300 экземплярынан бэчээттэнэн тахсыбыт кинигэҕэ сүүһүнэн ахсааннаах ахтыыларга, хаартыскаларга Матрена Петровна киһи, учуутал, салайааччы, доҕор быһыытынан бар дьонугар ытыктанара, үөрэнээччилэр үрдүк сыанабыллара истиҥ иһирэх тылларынан сиһилии сырдатыллыбыт. Кинигэ сүрэхтэниитин тэрээһинигэр оскуола педагогическай коллектива Матрена Петровна чугас дьоно, аймахтара, бииргэ үөрэммит алтыспыт үлэлээбит доҕотторо кыттыыны ылан, үтүө тылынан ахтан-санаан аастылар. Бу чааска сонунум ити курдук салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн сонуннары көтүтэн кэбиспит эбит буоллаххытына, як сүрбөтүөт.ру ону тэҥэ НВК онлайн сайтпытыгар киирэн ааҕыаххытын, көрүөххүтүн сөп буолар. Салгыы бүгүн алтынньы үс күнүгэр гороскоп билгэтин көрүөххэ. Хой, саҥарар тылгар болҕомтолоох буол. Ким эрэ соһуччу кириитикэлээн улахан этиһигэ тиэрдиэххин сөп. Тулуурдаах буол. Оҕус. Айар иэйиҥ уһуктан урукку дьарыккын сөргүтүөҥ. Бүгүҥҥү күҥҥэ холку буол, дьону-сэргэни кытары эйэ-дэмнээх сыһыаҥҥын сүтэримэ, тылга киирсимэ. Игирэлэр. Саҕалаан иһэн хаалларбыт дьыалаларгын түмүктүөххүн наада. Бириэмэҕин таах халтайга ыытыма, чопчу былааннанан туруоруммут сыалгын ситиһэ сатаа. Араак. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта иллээхтик, эйэлээхтик күҥҥүн атаарыаҥ. Кимниин эрэ доҕордоһуу, ыкса билсиһии саҕаланан сөп. Хахай. Туруоруммут сыалларгын таһаарыылаахтык үлэлээн ситиһиэҥ. Куттаммакка, саарбахтаабакка инниҥ хоту баран ис. Кыыс. Саҥа саҕахтары саҕалыырга үчүгэй күн. Саҥа сыһыан саҕаланыан сөп эбэтэр олоххор сонун сүүрээн кириэн сөп. Ыйааһын. Үлэҕиттэн олох сылайбат курдук кэмиттэн кэмигэр сынньанан ылыаххын наада. Бүгүн духуобунай сынньалаҥҥа бэрт күн тосхойбут. Скорпион. Туора дьон эн көмөҕүнэн элбэҕи ситиһиэхтэрэ уонна махталлара үрдэ суох буолуоҕа. Эн мындыр этиилэриҥ ыарахан кэмҥэ олус наадалаах. Охчут. Саҥа идиэйэлэргин кэпсииргин кэтэһэ түһэриҥ ордук. Бииргэ үлэлиир дьонуҥ санаатын истэн, кинилэргэ кыттыһан үрдүк таһымнаах үлэни таһаарыаххыт. Чубуку. Үлэҕэр даҕаны, дьиэҕэр даҕаны таһаарыылаахтык үлэлиэҥ. Түргэн-тарҕан буолан кимнээҕэр эрдэ дьыалаларгын түмүктүөҥ. Күрүлгэн. Таскар көрдөрбөт да буолларгын, искэр олус уйаҥҥын. Истэр тылларгын сүрэххэр чугастык ылына сатаама. Билиҥҥи кэмҥэ дьоллоох буол, олоххунан дуоһуй. Балыктар. Хайа баҕарар быһаарыныыгар болҕомтолоох буоларгар сулустар сүбэлииллэр. Тулалыыр дьоҥҥор олус арыллыма, элбэҕи бэйэҥ тускунан кэпсээмэ. Сулустарбыт сөбэлэрэ ити курдук, күнү көрөөччүлэрбит. Онтон алтынньы ый Хотой Айыйа диэн билэбиттим. Маныаха бу улуу добдурга кэмэ сир тоҥор, хаар чараас буолан кэлии бары элбиир эрэ буллаана балаҕан ыйыгар үксүн холобура хаардыр эрэ буллаана билигин холобур бу Дьокуускай куоракка хаар түспүтэр эрэн билигин тон бу ууллубута дии. Онон бу ый сири силимниир диэн биир ардахтаах, үөх хаара уонна кыс хаара диэн икки хаардаах. Алтынньы ый күнүн дьыла уларыйымтыатынан, олус тыаллааҕынан бу кулун тутар ыйыгар майгынталлар эбит. Ону тэҥэ бу ыйга муус устар ыйы билгэлиилэр хайдах буоларын билгэлиилэр ол курдук хаһыс чыыһылаҕа диэри чаҕылхай күн буолар да ол күнтэн ыла муус устарга саас салаллар диэн саха ыалын халандаарыгар суруйаллар эбит. Онон кэтээн көрөрүн эрэ хайдах күн-дьыл турарын. Оттон биһиги аҕыс эпиргүл ирбит быһытынан эһигини кытта сибээстэһэр биир нүөмэрдээхпит WhatsApp нүөмэрин экраҥҥа көрөҕүт 8 94 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ эһиги сонуннаргытын нэһилиэктигэр туох буола турарын улуускутугар суруйан ыытыаххытын сөп. Уонна то чугас дьоҥҥутун эмиэ эҕэрдэлииргитин умнумаҥ. Ол курдук биһиэхэ номнуо бүгүн эҕэрдэ көтөн түстэ. Ааҕан иһитиннэрэбит. Күндү доҕорбутун Ньурба улууһун Чаппанда оскуолатын саха тылын учууталын Прокопьева Мария Ивановнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт тус олоххор дьолу-соргуну, үлэҕэр улахан ситиһиилэри, эдэр сааһын доҕотторо диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Биһиги эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уонна күнү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги бу аан дойдунан маҥан халааттаах аанньалларбыт күнэ диэппит биһиги түгэнэн туһунан бу идэҕэ үлэлиир биир дойдулаахтарбытын эҕэрдэлиибит. Ону тэҥэ бүгүн быраас идэлээхтэр күннэрэ диэтибитти. Он маныаха биһиэхэ ыалдьыттаах буолуохпут. Ону тэҥэ бүгүҥҥү биэриибитигэр социальнай хантыраак туһунан кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр бу алтынньы ый бэһис күнүттэн саҕалаан Коми Өрөспүүбүлүкэтин эдэр ыччатын театра гастроллуу кэлэрэ күүтүллэр. Кинилэр кинилэр бүгүн биһиэхэ эмиэ кэлэн сырдатыахтара. Ону тэҥэ Москва куоратыгар «Сокровища Севера» диэн быыстапка буолбута аан дойдутааҕы. Бу туһунан эмиэ бүгүҥҥү биэриибитигэр билиэхпит, көрүөхпүт, истиэхпит. Ота биһиги биир бэлэмнээбит эһиэхэ туһалаах интэриэһинэй сюжеттар эмиэ баар буолуохтара. Биһиги биэрэбитин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Буоларын курдук биһиги биэрэбитин кэнтэ бу Дьокуускай биэри историяны сэргиир биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан биэри эмиэ бэйэтин саҕалыыр 11 час 30 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар көттүтүмэҥ. Биһиги биэрдилээхтэрбит Елизавета Прокопьева, Карина Семенова, Дьокуускай куорат араас бу история быыһын сэгэтэн эһиэхэ сүрдээх үчүгдүк кэпсииллэр. Ону тэҥэ бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии баар буолуоҕа. Манна сокуоҥҥа харчыга сыһыаннаах олус туһалааҕы билиэххит, көрүөххүт ыытааччы Ольга Пухова буолуоҕа. Аһаҕас эпииргэ үлэлиэхтэрэ, онон оттон бэйэҕит тоҕоостоох ыйытыыларгытын аһаҕас эпииргэ биэрэргитин бэлэмнээн. Билигин биһиги кылгастык тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, эһиги чэйгитин куттан, салгыы биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр билигин салгыы аан дойду үрдүнэн туох сонун баарын кэпсиибит. Москва куоратыгар саахымат көрүҥэр устудьуоннарга бүтүн Арассыыйатааҕы күрэх буолан ааста. Манна Саха сириттэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын сборнай командата кытынна. Команда састаабыгар Айтал Местников, Николай Захаров, Нюргена Баишева уонна Вероника Терехова ситиһилээхтик Терехова кытыннылар. Дьахталлар турнирдарыгар 37 дьахтар кытынна. Манна Нюргена Баишева сэттэ тууртан алта аҥаар очко ылан кыайыы өрөгөйүн биллэ. Онтон эр дьон турнирыгар 64 кыттааччы кытынна. Айтал Местников 15 миэстэни, Николай Захаров 32 миэстэни ыллылар. Салгыы саҥа сууллубут таҥаһы хайдах түргэнник куурдуохха сөбүй? Ол курдук бу албаһы Америка блогера Кэролайн Соломон сурутааччыларыгар үллэстибит. Кини быһаарыытынан сушилкаҕа таҥас бэйэ-бэйэлэригэр ыкса ыйанар, ол иһин салгына суох буолан өр куурар диэбит. Таҥас түргэнник куурарын туһугар ыйыыр көхөҕө ыйаан оччоҕо кылгас бириэмэһигэр таҥаскыт кууруо диэн сүбэлиир. Элбэх киһи кини сүбэтин ылынан бу лайфхагы туһаммыт уонна сыаналаабыт. Кырдьык даҕаны мин бу өрөбүллэргэ таҥас сууйан бараммын көхөҕө ыйаан көрдүм. Һэ бэйэм билээрибин, бигэргэтээрибин. Ол курдук саҥа сууллубут таҥас кырдьык түргэнник курар эбит көхөҕө ыйаннаҕына диэммин быһаардым. Оннуттан боруобалаарын холобура киһи ардыгар били хасыҥҥы кетер таҥаһын игин били ту бырааһынньыкка барарнаана холобура кирдээх планын хуйтар охсон түргэнник курарыгар бағарар дип маныха бу холобура ньыма эһиэхэ туһалаах буолуон сөп. Эрээри манна биир ноолоох тоҕо диэтэр били таҥас көхөҕө ыйаннаҕына кыратык имиллэн хомуллан куруон сөп онтон киһи сушилкаҕа ыйаатаҕына били наһаа кумуллубат диэн этэр буоллахпыт дии. Антон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит эмиэ бэрэбиэркэлээн көрөөрүн диэммит этэбит. Ота биһиги көрөөччүлэрбит сонуннарын эмиэ үллэстэллэр. Бу WhatsApp-ка биһиэхэ ыыталлар. Дии, Нүргана. Ол курдук, Орто Халыма маҥнайгы кыстык Орто Халымаҕа маҥнайгы кыстык хаар түстэ диэбиттэр. Саҥа кэм саҥа саҕахтары ыраас сылаас кэми түстээтин диэннэр бүгүн күндү көрөөччүлэрбэр көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Онтон быйыл Саха СССР төрүтүммүтэ 100 үбүлүөйдээх сылын көрсө киинэ эйгэтин үлэһиттэрин уонна бэтэрээннэрин ахтыыларынан сүрдээх интэриэһинэй кинигэ таҕыста. Ол туһунан биирдэлээҕи маастара Скрыбыкина сырдатар. Бу кинигэҕэ Калининградскай уобалас Советск куоратын кинотехникумугар араас сылга үөрэммит дьон баҕа санаатынан Виссарион Андреевич тыл көтөҕөн быйыл кулун тутар ый ортотуттан саҕалаан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай киин иһинэн баар музейга түмсэн киинэ ветераннара үөрэнэн ааспыт сылларын туһунан ахтыыларын мунньан тистилэр. Мин урукку хаһан эрэ үлэлии сылдьыбыт оскуолабын төттөрү онно үлэҕэ киирбитим. Онно техника операторынан үлэҕэ киирбитим. Ону таһынан техническэй куруһуогу салайан үлэлэппитим. Куруһуогум аата юный киномеханик и информатика диэн этэ. Ордук үлэлээммин пенсия тахсыбытым. Поступил я в 1978 году на базе 8 классов. Первый курс, 98-я группа. Группа, конечно, попалась мне хорошая. Ребята очень хорошие были. Ну, я вообще-то человек такой общительный, со многими общался, не только со своей группой. Сылдьалларыгар, кинилэр олохторун чэпчэтэргэ, бырааһынньыктан бырааһынньыкка эрэ буолбакка, бу ыар сүтүктээх кэмнэригэр эмиэ бу сэбиэт нөҥүө биһиги тирэх буолабыт. Уопсайа аҕа кинигэ экземпляра Дьокуускай куорат көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэннэ. Манна Борис Иванович Павлов, Ирина Михайловна Захарова, Полина Николаевна Лепчикова, Сивцева Мария Гаврильевна Саха Республикатын культуратын туйгуна, Винокурова Марина Сафроновна музей үлэһитэ, Михайлова Надежда Романовна Россия бочуоттаах кинематографиһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана, Бүлүү куорат сайдыытын иһин бэлиэ хаһаайына. Попова Вера Дмитриевна Нам улууһун ытыктабыллаах киһитэ, Моду нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын культуратын туйгуна, киинэ ветерана буолан үлэлэстилэр. Кинигэ тахсыытын киинэ ветераннара үбүлээтилэр. Астра Скрыбыкина, Саҥа күн, Дьокуускай. Табаҕа сэлиэнньэтигэр оҕо искусствотын оскуолата хапытаалынай өрөмүөн кэннэ саҥаттан дьэннэллэн үлэҕэ киирдэ. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Кыһыл чох сыттыктаах, үрүҥ күлтэллэхтээх, кураанах мас халыктаах, аһаах мас аһылыктаах. Табаҕа сэлиэнньэтигэр оҕо искусствотын оскуолатын дьиэтэ 76 сыллаах тутуу буолар. Бу тутуу культура дьиэтэ, оҕо дьааһылата, итиэннэ библиотека буолан турбута. 90 сыллаахха оҕо музыкальнай оскуолата буолар. Быйыл ыам ыйыттан саҕалаан күүстээх өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Саҥалыы тыыннанан дьэндэйбит оҕо искусствотын оскуолата үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Республика 100 сылын туолар юбилейдаах сылыгар Россия культуратын министиэристибэтэ таһымнаахтык өйөөн Саха сиригэр 10 оскуолаҕа өрөмүөн үлэтэ бара турар. Биирдэстэринэн Табаҕа оскуолата буолла диэн Саха Республикатын культуратын уонна духовнай сайдыытын министрэ Юрий Степанович Куприянов бэлиэтээтэ. Биһиэхэ хааллар Эдьигээн оскуолата, Чокурдаах уонна Черскэй оскуолаларын ремонтун бүтүөх. Ити барыта хоту, онон били тутуллар материалы тириэрдэргэ уһун суроктаах буолан хэтинни 15 күнүгэр бараларын аһыахпыт уонна бу национальный проекпытын сөбүлээн түмүктүөхпүт. Бу биһиги уопсай үлэбит түмүгэ буолар. Онон мен махтаныахпын баарабын биһиги оскуолаларбыт дириэктэрдэригэр, үлэһиттэрбитигэр, муниципальнай тэрилтэ халайааччыларыгар бары проект оҥотторо сүрдээх үлэ, күүстээх үлэ эрдэттэн үлэлээн бу маннык үлэни тохтоппокко бэйэбит оскуолаларбытын оҕолорбутугар анааммыт өссө төгүл күүстээх тэминэн Федеральный үбү каччыты көмүскээн бэйбэ каччыбытын кыттыһан ремонна үлэлэрин ыытан иһиэхтээх. Билигин уопсайа 70 оҕо фортепиано, уруһуй, норуот инструменнарыгар, баян, балалайка, гитара, синтезатор итиэннэ хореография класстарыгар үөрэнэллэр. Сырдык истиэнэлээх, сылаас хааччыллыылаах оҕо дьарыктанарыгар сөптөөх усулуобуйалаах гына оскуола өрөмүөннэммитэ учууталларга, үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ үрдүк үөрүү буолар. Бу оскуола хайдах да ремоннаныахтаах диэн көрөн тураммын, 2019 сылтан уже документ үлэтин саҕалаан, экспертизаны ааһан, 2020 сылга уже бэлэм этим. Ол иһин бу быйылгы национальный проект культура диэҥҥэ хапсан хаалбыбытыттан наһаа үөрэн аҕай турабыт. Барыларыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Бу уонна самай-самай оттон махталбын тиэрдиэм этэ подрядчиктарбытыгар. Бу маай, маай ыйтан саҕаланан 25 бу конце августа уже барыта түмүктэнэн, оскуолабыт сабыс саҥа сып-сырдык, кып-кыраһыабай буолбутуттан олус диэн күүскэ махтанабыт. Оскуола иэнэ 390 квадратный метр буолар. Мас акылаата, муостата бүтүннүү уларыйан, түннүк олордуллан, ис-тас көстүүтэ саҥалыы тыыннанна. Күүстээх үлэни капитал тутуу тэрилтэтэ ыытта. Бу үлэни биһиги тэрилтэбит ыам ыйыттан атырдьах ыйыгар оҥордо. Уонна уопсайынан араас идэлээх сүүрбэттэн таха киһи манна үлэлээтэ. Эбии үлэлэри эмиэ кэмигэр бүтэрэммит бу оскуоланы саҥардан үлэҕэ киллэрдибит. Онтон инникитигэр баҕарыам этэ бу оскуола өссө даҕаны сайда турарыгар уонна элбэх оҕону көҕүлээн маннык кэрэҕэ тардыһарга үөрэтэллэригэр. Федеральнай министиэристибэ икки сылга биирдэ тустаах үбү-харчыны оскуоланы музыка инструменнарынан хааччыйыыга, өрөмүөннүүргэ анаан көрөр. Онон оҕо кэрэ эйгэтигэр сыстаҕас буоларын дойду күүскэ өйүүр. Үтүө дьыала тиһигин быспакка салҕанан, оскуолалар бырайыакка кыттан оҕо сайдарыгар туһуламмыт бары усулуобуйа тэриллэ туруохтун. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ааспыты ахтылҕан санатар диэн Далыр трудовойтан төрүттээх биллиилээх механизатор, рационализатор, биэһин сыл үлэ стаастаах үлэ бэтэрээнэ Петр Иванович Егоров туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Сэбиэскэй кэм саҕана тигинээн-таҥынаан олорбут Дүллүкү сопхуос Далырдааҕы отделениетын биир бастыҥ тырахтарыыһа, биэс төгүл социалистическай күрэх кыайыылааҕа, аҕыс төгүл нэһилиэк депутата, сулуһа суох герой, үлэ таҥаралаах, хатыламмат дьылҕалаах Петр Иванович туһунан кинигэ үүнэр көлүөнэҕэ холобур быһыытынан таҕыста. Кырдьаҕас киһи туһунан ахтыыга һин биир хылларынан, ыппараларынан наһаа элбэх ахтыы курдук санаабытым онтум хата Үчүгэй батык оҥордоххо литературнай даҕаны хабааннаах ыстатыйа таххыан сөптөөх эбит диэммин мин наһаа үөрбүтүм уонна бу кинигэни кинигэҕэ ылсарба хайдаҕар утаппыттыы үлэлээн киирэн барбытым. Аха уонна биирдэ өйдөөбүтүм нэдиэлэ да буолбаккабын мин бу кинигэни бэлэмнээн кэспитим. Онтубуттан наһаа соһуйбутум уонна кэргэнигэр Елена Филипповнаҕа эриэммин бүтэрдим ээ диэппэр бүтэрдим даа диэн хадара харбахтыыр дуу муна хадара итэҕэйбэт курдук куолас иһиллибит ону кырдьык бүтэрдим диэбитим. Онтон ити биирдиилээн иккилээн киһи эмиэ ыстатыйалары киириэхтэ уонна кэтэһиннэриэххэ диэн баран хаҥа дьыл кэнниттэн ото тахсыбыта. Аймахтара, доҕотторо, бииргэ үлэлии сылдьыбыт дьоно мустаннар, атах тэпсэн олорон сылаастык ахтан-санаан аастылар. Оҕолорбунаан сүбэлэһэн бараммыт үлэлээбит үлэтин барыта хомуйан киниэхэ аналлаах туох баар туохтарын малларын талларын хомуйаммыт кинигэ таһаарыахха диэн оҕолорбунаан сүбэлэһэммит бииргэ үлэлээбит коллегаларыттан аймахтарыттан ахтыы хомуйан аҕалаабыппыт уонна элбэх ахтыы киирэн наһаа үчүгэй кинигэ таҕыста. Бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах киһи олоҕо, үлэтэ-хамнаһа, дьоҥҥо сыһыана кэрэ кэпсээн буолан үйэтитилиннэ. Байанайдааҕын Валерия Золотарева, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Ити курдук күнү көрөөччүлэрбит биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp-тарыгар соннарын, хаартыскаларын үллэстэллэр. Ол курдук Таатта Харбалаах Харбалааҕыттан Амма эбэтин бүгүн хаартыскаҕа түһэрэннэр ыыталлар, үтүө сарсыарданан диэбиттэр. Бу курдук эһиги сарсыардаҕыт олус холкутук, чуумпутук уонна нуураллык саҕаланнын. Онотон эһиги эмиэ соннаргытын биһиэхэ ыытын диэн. этэбит, эпирбит устата көрдөрөн кэпсээн иһиэхпит. Ото билигин халлааммыт аа-дьуо тымныйар, тоҥоруу буолар, түүнүн тоҥорор, күнүһүн ириэрэр. Онтон билигин холобура бастакы маҥнайгы хаар түстэҕинэ, холобура суол муус буолар дии. Маныаха бу хатыы сылдьааччылар, оннуттан чуолаан суоппардар тимир көлөҕөтүгэр эһиги кыһыҥҥы эрэһиинэҕитин кэтэрдин диэн биһиги сүбэлиибит. Тоҕо тоойдахына буллаҕына биллэн турар холобура билигин бириэмэтэ ыган кэллэҕинэ бары сервиска бардахпытына онно халыҥ уочарат, онно эмиэ ньиэрбэ бараныан сөп. Онон эһиги эрдэ холобура дьаһанар ордук диэн биһиги сүбэ курдук этэбит сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит бириэмэни уһатыман, кэлэрин кэтэһимэн иһин биир хаар түһүөҕэ. Онон сөбүгэр, кэмигэр эһиги уларытыҥ. Уонна то холобура сайыҥҥы көлүөһэлээх хаар түстэҕинэ айаннааман диэн биһиги сүбэлиибит. Суол быраабылатын тутуһун, суолга сэрэхтээх буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл эһиэхэ үтүө сарсыарданан диибит, оннуттан күҥҥүт таһаарыылаах, ситиһиилээх буоларыгар күҥҥүтүн олус холкутук уонна чуумпутук маннык нураллык олус таһаарыылаахтык саҕалаан диэн этэбит. Ото Дьулус, эн сарсыардаҕын хаска хаҕалыыгыный? Холобура бу бүгүн үлэлиир эбит буоллаххына, эйиэхэ күнүн хастан хаҕаланар сарсыарда хастан? Бу үлэлиир буоллахпына эрдэ турабыт. Биһини эрдэ туран биһиги манна эрдэ баар буолуохтаахпыт диэ. Холобура түөккэ эбэтэр түөт аҥаарга турабын. Оннук курдук аһаа үчүгэй. Оттон киһи били үлэлиир буоллаҕына түөт аҥаарга туран баран уһуктар, сэргэхсийиэн наада, аһа бэйэтин бэлэмниэн наада. Ол курдук биһиги үлэбит бу сарсыарда сэттэ чааска саҕаланар эбит буоллаҕына түөт аҥаарга турабыт дии. Онтон эрдэ туран холобура билэһин биир киһи үөрэ-үөрэ айыныктаах. Хорохтор былаан этэллэр дии бэндиэлник ыарахан күн диэн. Оннук буолбатах күн доҕоттор. Киһи хайдах бу күнү көрсөрүй, оннук күнүн ааһар, онон биле куһаҕан ыарахан диэн эрдэттэн бэйэҕин биле настройкалыахтаахын. Биһиэхэ бу үөһэ Бүлүүттэн хаарыска кэлэр сири Үөһээ Бүлүүтүгэр сири маҥхаппыт хаар түспүт диэбиттэр. Кырдьык даҕаны кыстык хаарбыт аа-дьуо номнуо түһэн сирбитин күөх маҕан хаарынан бүрүйэн эрэр. Билигин кылгас тохтобул, ол кэнтэн көрсүөхпүт, ханна даҕаны ыраатымаҥ, бииргэ буолун. Ийэ сир илгэтин иҥэриниэххэ, күн сирин көҕүн тутуоххайын. Үтүө сарсыарданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги бу өрөбүллэргэ Саха ханаалын кытта бииргэ буолбут буолуохтааххыт. Маныаха дьэ субуотаҕа Олоҥхо Батл диэн биэрии быһа эпииргэ бар. Манна дьэ араас республикабыт араас улуустарыттан эдэр олоҥхоһуттар, саҕалааччылар үрдээх, үчүгэйдик олоҥхолуулларын киһи сөҕө истэр уонна олох хайгыр эрэ диэххэ наада буолар. Маны холобура эһиги көтүппүт буоллаххына Ютубка кирэҥҥит көрүөххүтүн сөп, НВК Саха канала онно туспа баар, биитэр Рутубка. Мин былаан хайыбыны диэ ол олоҥхо баатылы холбуубун, онно биле маннык фон курдук еще байтык киһи олоҥхону истэ-истэ биле дьиэтээҕи түбүгүн эмиэ бэлэмнэнэр. Холобура бу сарсыарда кэлээри тураммын эмиэ иһиттим олоҥхону наһаа үчүгэй. Онотон бу бастыҥ онтон олоҥхоһукка уус тыллаах олоҥхоһуту 500 тыһыынча холкуобай күүтэр. Онон хас субуота ахсын киэһэ чааска биһиги ханаалбытыгар Олоҥхо Батл көтүтүмэҥ. Ону тэҥэ СМС куоластааһын номнуо саҕаламмыта, эһиги сөбүлээбит кыттааччыгытыгар куоластаан өйөөн диэммит күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Оннуттан хас киэһэ аайы биһиэхэ 9 чаастан биһиги каналбытыгар Мин таптыыр спутнигым диэн саҥа сериал тахсыбыта, ону эмиэ сэргээн көрөөрүн, санааҕытын үллэстээрин диэммит этэбит. Аты үгүс улуустарга манна хаар түһэр диэн суруйаллар, маҥан хаар түһэрэн нарын да астык, түһэрэ кэрэтиэн диэн суруйаллар. Түһэрин кэрэтин көрөр булаххытан биһиэхэ хаарыска түһэр охсон ыытын, күндү көрөөччүлэрбит биһиги кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Салгыы тылы биир идэлээхтэрбитигэр сонун информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Сонун салгыыбын. Байыаннай сулууспаҕа ыҥырыллыбыт дьон дьиэ кэргэттэригэр көрүллэр биир кэмнээх төлөбүр туһунан өйдөтөр иһитиннэриини Үлэ министиэристибэтэ оҥордо. Ол курдук биирдэ төлөнөр көмө харчы 200 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Бу төлөбүр быстах хомуурга ыҥырыллыбыт уонна баҕа өттүнэн барбыт байыаннайдарга бэриллэр. Онтон көмө харчыны ыларга сайаапканы элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ эбэтэр Е-Якутия порталга түһэриэххитин сөп. Манна мобилизация ыҥырыллыбыт дьон ыспараапкатын биэрэр наадата суох. Өскөтүн туох эмит өйдөммөт эбэтэр ыйытардаах буоллаххытына 122 нүөмэргэ эрийэн тиийэҥҥит билсиэххитин сөп. Амма улууһун олохтоохторо дьоҕус мобилизацияҕа хабыллыбыт дьоҥҥо гуманитарнай көмө оҥороллор. Ол курдук балаҕан ыйын сүүрбэһиттэ күнүттэн ыччат уонна дьиэ кэргэн социально-психологическай өйөбүлүн киинигэр материальнай көмөнү хомуйар пуун тэрилиннэ. Манна улуус тэрилтэлэрэ, предпринимателлэр, биирдиилээн дьон ким туох кыахтааҕынан көмө аҕала тураллар. Күн бүгүн таҥас-сап, бородуукта, туттар мал курдук наадалаах табаардары аҕаллылар. Маны сэргэ улуус общественнай тэрилтэлэрин көҕүлээһининэн тус сыаллаах көмө оҥорорго анал счет арыллан фонда тэрилиннэ. Улуус бары нэһилиэктэригэр эмиэ маннык пууннар тэрилиннэр, көмө хомуйа оҥороллор. Наскы, там, ис таҥас, да, термас, кружка, ложка, холобура, ити рюкзак иҥ курдуктары холобура хомуйталыы сылдьабыт. Антах ытарга диэн. Оны бу күннэргэ уже хомуллан барта барыахтаах. Онно таһынан өссө эбии хомуйарбыт буолуо. Нэһилиэктэргэ оланы туспа тэриллибитэ. Ону бартын чөмөхтөөн бартын биир сиртэн ыытыахтаахпыт. Ол иһин манна эмиэ киллэриэхтээхтэр. Саха сиригэр нэһилиэнньэлээх пууннары ыраастааһыҥҥа биллэриллибит икки ыйдаах үлэ түмүктэнэр. Бу туһунан экология министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Икки ыйдаах ыраастаныы үлэтэ Саха сиригэр кулун тутар сэттэ күнүгэр саҕаламмыта. Бу кэмтэн муниципальнай тэриллиилэргэ 5 184 субуотунньук ыытылынна, 110 тыһыынча киһи кытынна, барыта 169 тыһыынча кэриҥэ кубометр бөх хомуллан, 332 көҥүлэ суох сыбаалка сабылынна. Тыһыынча 267 контейнер былаһаакка нуормаҕа киллэрилиннэ. 9 тыһыынча мас уонна 7 929 сэппэрээк олордулунна, хамыыһыйа түмүктүүр мунньаҕа алтынньыга буолара күүтүллэр. Чурапчы сэлиэнньэтин Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр 2023 сылга былааннанар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа чэрчитинэн ыытыллыбыт мунньахха 1,5 тыһыынча киһи кыттыыны ылла. Инники сыллары ылан көрөр буоллахха, улуус үрдүнэн бу программанан барыта 200 мөлүйүөн 404 тыһыынча суумалаах 110 бырайыак олоххо киирбит. Мантан 15 аҥаар мөлүйүөнэ нэһилиэнньэттэн уонна 14 мөлүйүөн 800 тыһыынча суума спонсордар көмөлөрүнэн киирбит. Ол курдук уулуссалары сырдатыы, уу турбатын тардыы, тротуардары оҥоруу, онтон да атын нэһилиэнньэ олоҕун тупсарыыга наадалаах бырайыактар үлэҕэ киирбиттэр. Онтон быйылгы улуус дьаһалтатын икки бырайыагар уонна Чурапчы нэһилиэгиттэн үс бырайыагы олоххо киллэрэр туһугар нэһилиэнньэ куоластааһына буолан ааста. Быйыл Чурапчы нэһилиэгэр ППМИ программатынан үс проект олоххо киирдэ. Ол курдук тротуар тутуута, уличное освещение уонна памятник күрүөлээһинэ буолла. Биһиги бу сыл иннинэ бу ППМИ программатынан үрдэ элбэх объекттары үлэҕэ киллэрбиппит. Олохтоох нэһилиэнньэ бу программа үлэҕэ киирэригэр үрдээх интэриэстээх. Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор биир дойдулаахтарбыт дойду пенсионердарын сэттис спартакиадаларыгар ситиһиилээхтик кытыннылар. Спартакиада түмүгүнэн спортсменнары чиэстээһин киин куоракка ыытылынна. Ол курдук балаҕан ыйын 27-29 күннэригэр Самарская область Тольятти куоратыгар спартакиада финальнай федеральнай кэрдииһэ буолан ааста. Чэпчэки атлетикаҕа, дартска, остуол тенниһигэр, буулдьанан ытыыга, шахматка уонна харбааһыҥҥа барыта 74 регионтан аҕам саастаахтар күөн көрүстүлэр. Республикабыт командата тустаах күрэскэ иккис төгүлүн кыттар, эрдэ 2019 сыллаахха 53 миэстэҕэ тиксибит буоллаҕына, быйыл 17 миэстэ буоллулар. Биһиги командабыт баран ситиһиилээхтик кытынна, урукку сырыытааҕар 18 миэстэ буолла, 74 командаттан. Ону биһиги улахан ситиһии диибит. Ити команданы ситиһии. Ол гынан баран биһиги өссө инникитин турар сорукпут диэн бу спордунан уонна физкультуранан пенсиялаах дьоннор Саха сиригэр бары дьарыктаналларын ситиһии буолар. Сонуммут итинник, ситиһиилээх күнү, көрсүөххэ диэри. Алтынньы ый маҥнайгы бэнидиэнньигэр бүтүн аан дойду үрдүнэн маҥан халааттаах аанньаллар күннэрин бэлиэтииллэр. Ол курдук, бүгүн биһиги маҥан халааттаах аанньалларбытыгар болҕомто уурар, кинилэргэ махтанар, сүгүрүйэр биир ураты күммүт буолар. Маныаха бүгүн биһиги ыалдьыттаахпыт, ол курдук Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна Мария Ивановна Афонская ыалдьыттыыр. Мария Ивановна бэйэтэ психиатр, нарколог идэлээх быраас буолар. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна Мария Ивановна, оҕо эрдэхтэн быраас буолар баҕалаах этин дуу диэн бастакы ыйытыыбыт. То мин оҕо эрдэхпиттэн быраас буолар баҕалаах этим. Мин дьоннорум Мэҥэ Хаҥаласка Бэдьимэ нэһилиэгэр олорбуттара, онно фермаҕа үлэлээбиттэрэ. Ол саҕана фельдшердэр бааллар этэ. Кинилэр кэлэн фермаҕа ол үлэһиттэри көрөллөр. Это ынырык бэриниилээхтик үлэлииллэр этэ. Ол саҕана ол аҕыйах да фельдшер буолла, биир эрэ фельдшер баар этэ. Уонна кэлэннэр дьэ ол эмтииллэр. Ол хаҕаныттан урукку кэмҥэ трахома эҥин элбэх буоллаа дии. Ону кэлэннэр холобура дьэ эмтииллэр этэ. Ону хараҕы тиэрэллэрин көрбүтүм бастаан оҕо сылдьаммын хас түөрт саастаах барду хаста барду. Ону көрдөхпүнэ дьибиргээтим бахай арай бу слизистойун тиэрбиттэригэр көрдөхпүнэ оһоҕос таххыбы курдук. Ону буолла мин хайаатым. Хайдах бу маннык оһоҕос таххар диэх курдук оннук санаа миэхэ ол кыра эрдэхпинэ хаалан хаалбыт. Оннук дьэ дьибиргээммин Чэ, онтон онтон кыра эрдэхпиттэн оннук наар эмтиир иҥин буола оонньуур этим. Кыра эрдэхпиттэн баҕарар этим быраас буолар. Онтон үлэн опытыттан кэпсээтэххэ, аан бастаан хантан саҕалаабыккыный? Мэхэ Хаҥаластан, төрөөбүт оройуоммуттан. Дьоннорум кырдьаҕастар этэ. Ол иһин буоллаана мин кинилэри көрөөрүбүн ол онно назначение ыламмын үлэлии барбытым. Онтон хаҥалаабытым. Мен Хаҥаласка. Онтон билигин ханна үлэлии сылдьаҕыный? Билигин отто республиканскай наркологическай диспансерга үлэлиибин. Мен Хаҥаласка 16 жыл үлэлээбитим. Онтон чэ оҕолорум улаатан игиннээн бу туохха киирбитим наркологическай диспансерга үлэлии. Итэн үтүөр үтүн онно уустугун туһунан баҕас кэпсэ. Үтүө өрүтэ диэн оттон биһиэхэ ити мин үлэм зависимостары кытта үлэлээһин буоллаҕа дии. Арыгыттан даҕаны, наркотиктан даҕаны. Онон буоллаҕына бу үтүө өрүтэ диэн наһаа ыараханнык ыалдьар дьоннор бу. Онно ол онно уллаттарбыт дьоннору көнө суолга таһаарыы. Онон сирдэтэн кинилэргэ олохторугар үчүгэй суолу батыһыннарыыга көмөлөһүү, онуттан онтон ыстырадайдыыр чугас дьонноругар көмө. Онтон ити этэн аһардыгытти зависимай дьоннор буолаллар. Оннук дьону хайдах билэбитий биһиги бу холобура онньууга ити бу автомат буоллун, игровой карты онньуутугар эмиэ ылларбыт дьоннор бааллар дии. Ити дьоннор хайдах бэйэлэрин быһаналларый? Ити буола лудомания диэн буолар. Эмиэ хас да көрүҥнээх, холобура компьютертан зависимый буолаллар, азартный ыарыылар, оонньуулартан зависимый буолаллар. Даже ити холобура уксааһын иҥин диэн эмиэ ити күрэхтэһиилэргэ иҥҥэ эмиэ ол оннук эмиэ биир куһаҕан дьаллыктан тутулуктаныы көрүҥнэрэ буолаллар. Оттон он первый очередь онно кинилэр специалистарга барыахтаахтар бастакытынан уонна манна улахан психологтар көмөлөр. Ата бу психиатр нарколог идэтигэр эдэр дьон төһө билигин хайыырый? Бу идэни талалларый? Талаллары уонна үлэҕитигэр эдэр дьон баар дуо? Биһиэхэ то билигин барыта эдэрдэр кэлэн эрэллэр. Аха. Кыдьаҕыстартан диэн мин эрэ хааллым быһылаахчы диэбит курдук. Таҕайахпыт үс түөрт эрэ курдук үһүөбүт хаһыабыт хааллыбыт. Эдэрдэр холбуйан иһэллэр. Сылга оттон бу ординатураны га киирээһин иҥин үөрэнээһин бу специальноһы талыыга түөрт биэс киһи үөрэнэр. Быйыл биһиэхэ үс саҥа специалист кэллэ. Үлэлэрин хаҕалаатылар. Бырастар өр үөрэнэллэр дии хас сыл үөрэммиккин Хоо. Алта сыл, онтон 7 сыл интернатура, онтон кэнники 2 сыл ординатура, онно хас 5 сыл бола-бола биһи саҕананар ити центральный бустарга ыытан үөрэтэллэр эти. 9 сыл. Отун олоҕун Үйэбит тоҕар үөрэнэбит. Бир квалификацияны үрдэтиигэ бар болар булар. Онтон бу киһи бэйэтэ куһаҕан дьаллыгыттан хайдах аккаастанан сөбүй? Ото бу куһаҕан дьаллыгы бырагыыга диэн киһи бастакытынан өйдүөхтээх. Самое главное бэйэтэ өйдүөхтээх. Бу дьаллык куһаҕанын, хайдах дьайарын, бу дьаллыктан дьаллыгы бырагыахпын наада диэн. Оччоҕуна эрэ киниэхэ көмөлөһөр. Онотон эһиги көмөлөһөр буллаххыт биллэн турар. Оттон биһи, конечно, көмөлөһөбүт. Үс этаптаах эмтэнии барар. Бастакытынан сүһүрбүт организмы ыраастааһын. Иккис буоллаҕына, ол дьаллыкка отвращение эҥин ыытар психологтар көмөлөрө, медикаментозное лечение диэн, оттон эм көмөтүнэн диэн, поддерживающее лечение диэн. Ол оннугу ыыталлар. Үһүс буоллаҕына реабилитация. Киһи доруобуйата олох бүтэр буллаҕа дибат да? Бүтэр. Төбөтүн оройуттан атаҕар уллуҥаҕар тиийэ сүһүрдэр бу ыар. Ити арыгыны иһэр киһи. Арыгы, наркотик. Барыта. Сөп, манна көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, ол курдук Мария Ивановнаҕа биһиги хайдах тиийиэхпитин сөбүй дииллэр. Оттон мин билигин туоха поликлиникаҕа үлэлиибин, автодорожная 38-ка. Манна эрдэттэн сурутаннар кэллилэр да? Биһиги кэллигит даҕаны кими да аккаастаабаппыт. Сразу иккис этээскэ регистратураҕа обращайся гынаҕыт. Онно карточка толоруллар. Если учетка турар буоллаххытына, эмтэнии барыта босхо буолар. Онтон анонимный буоллаҕына харчылаах. Онон ону бэйэҕит быһараҕыт. Харчылаах диэн төһө буоларый? Оттон хайдах методынан эмтэнэринэн. Та бастакы тыһынча ким өөхтөн. Тыһынча эттем өөхтөн хааланар. Сөп. Мария Ивановна, онтон биир идэлээхтэргэр түгэнин туһунан эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп. Күндү биир идэлээхтэрим бүгүҥҥү бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин. Оннуттан самое главное доруобуйаны, бүгүҥҥү бу кэмҥэ кытаанах отто кэмнэр үүнэн тураллар. Ол иһин буоллаҕына эһиги олоххутугар туохтаҕаны кутурҕан, хараастыы киирбэтин диэммин баҕарабын. Мария Ивановна, бу түһэсэрдэ кэлэн ылдьытаабыккар махтал, онтон үлэҕэр эйиэхэ ситиһиини баҕарабын. Махтал. Сөп, оттон күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы төрөппүттэргэ уонна оҕолорго логопед сүбэтин истиэххэ. Үтүө сарсыарданан. Ааспыкка кэпсэппиппит курдук, оҕо нууччалыы эттэххэ төһөнөн общая моториката сайдыылаах, мелкая моториката сайдыылаах, оччонон тыла сайдар диэн. Ити биһиэхэ дьиэбитигэр фундамент буолар, онтон дьиэбит үөһэ өттө бу биһи саҥабыт. Ону хайдах оҕону үөрэтэбитий? Холобура, оҕо кыайан ыстаммат буолла ыстана үөрэтэбит, кыайан сүүрбэт буоллаҕына сүүрэргэ үөрэтэбит. Миигин үтүгүн диэн маннык гын, маннык гын диэн оҕону наар үтүгүннэрэ сылдьыахха наада. Өссө биһиэхэ манна туһалыыллар балансирдар, өссө маннык туох диэн баар буолааччы. Балансировочные дорожки диэн баар буолааччы. Бу эмиэ нууччалыы эттэххэ координациябытын онно ориентацию в пространстве сайыннарар. Ол эми туохха наадалааҕый? Итинтэн наһаа тутулуктаах оҕо оскуолаҕа бардаҕына хайдах ааҕара, онно суруйара. Ону тэҥэ бу эмиэ тылын сайдыыта эмиэ онтон тутулуктаах. Ону тэҥэ оҕо истэрин сайыннарыахха наада. Тоҕо диэтэргин төһөнөн оҕо сөпкө дорҕооннору истэр, оччонон кини сөпкө саҥарар, ааҕар, онно суруйар буолар. Ону сайыннарарга биһиэхэ наһаа үчүгэй араас ньымалар бааллар. Холобура, логоритмика нөҥүө оҕону дьарыктыахха сөп. Онно буоллаҕына маннык бастаан дьарыктанарбытыгар тыл тыл дорҕооннортон буотах бу маннык барабан дии эбэтэр араас ити били музыкальнай инструменнарынан оҕону кытта оонньоторуохха. Например, миигин үтүгүн. Биирдэ охсоҕут, оҕо биирдэ оҕуста. Иккитэ оҕустугут, оҕо иккитэ оҕуста. Итинник иһигини үтүктэ сылдьан биирдэ, иккитэ эгин охсо сылдьан кини өссө ритм сайыннарар. Тоҕо диэтэргин биһи хаҥабыт барыта ритм буолар. Ону төһөнөн биһи ритммытын сайыннарабыт, оччонон саҥабыт эмиэ тупсан иһэр. Ти холобур оҕо истэрин хайдах сайыннарыахха хөбүй. Араас тыаһы ууһу туһанан. Холобура бу банкаларга, бытыылкаҕа рис, бурдук, хаамыска кутан тыһатыахха хөп. Бу кыратык тыаһыыр, бу улаханнык тыаһыыр, эбэтэр пакеты, хаһыаты маннык тыаһата-тыаһата туох тыаһаатай, бу тугуй диэн оҕоҕо таайтарыахха хөп. Итинник оонньуу сырыттаххытына оҕоҕут дорҕооннору истэрэ күнтэн күн тупсан иһиэҕэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха көдөрөр компанияҕа саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Оттон билигин салгыы Сочи куоратыгар социальнай хантараагы киллэриигэ бүтүн Арассыыйатааҕы 11 төгүлүн күрэх буолан ааста. Манна биһиги республикабытыттан Мэйэ Хаҥалас улууһуттан Үлэ уонна социальнай харалта салалтатын исписэлииһэ Елена Марковна Макарова «Лучшая практика внедрения социального контракта» диэн номинацияҕа кыайан бу сарда биһиги студиябытыгар ыалдьыт буола кэллэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үрдүк ситиһиигинэн эҕэрдэлиибит бастан туран. Онно дьэ бу бэйэн идэҕинэн бырайыак оҥорон, бүтүн Арсайтааҕы конкурска кыттан кыайыылаах буолан кэллин. Баһаста идэн туһунан кэпсээ уонна бу күрэх туһунан конкурс. Мин идэбинэн социальный исписэлииһэбин. Мэҥэ Хаҥаластааҕы социальный харалта салалтатын исписэлииһэ буолабын. Үлэлээбитим 11 сыла буолла. 11 Россиятааҕы күрэххэ бастакы бастыҥ миэстэни ыламмын киэн туттан олоробун. Саха сирин көмүскээмин. Һэ, потом бу бырайыагын туһунан сиһилии кэпсээтэххэ социальный контракт диэн дии. Бу манна ханнык идэҕэ эһиги үлэлиигитий уонна ханнык идэни билигин ордук талаллар эбитий? Социальный контракка билигин аан бастаан эттэххэ тутатына киһи билбэт буолаадьы тугу быһаарынарын. Улахан аҥаара тыа хаһаайыстыбатынан барар этэ. Билигин буоллаҕына бэйэ дьарыктаах буолуу үксээтэ. Ол эбэтэр иистэнньэҥ буолаллар, мас, тимир уустара, пекарнялар аһылыннылар, онно да элбэх. Оттон көрөөччүлэрбитигэр быһаарыахха социальный контракт диэн тугуй? Социальный контракт диэн алын кээмэйгэ тиийбэт дохуоттаах дьоннор кытталлар. Ол эбэтэр бэйэлэрэ былаан үлэлэрин былааннарын оҥороннор хамыһыйа иннигэр көмүскээннэр, бу кинилэр бэйэлэрэ дохуот киллэринэр буолаллар. Дохуот киллэринэннэр Ол буолар социальный контракт. Социальный контракт буолар. Сөп, оттон Мэйэ Хаҥаласка дии, Мэйэ Хаҥалас улууһугар төһө элбэх бу бырайыагынан киһи бэйэтин бизнеһин арыннаный? 2012 сыллаахтан саҕалаан 1314 хантараак баттаста. Ол онтон үксэ барыта бэйэ дьарыктаах буолуу буола. Билигин урбаанньыт буолан кэҥээн уһаан олороллор. Дьон саамай ханнык эйгэҕэ дьэ бизнестэринэр эбитий билигин? Билигин парикмахерскай элбэх уонна уустар элбэх буоллулар. Уус. Уус диэн буоллаҕына мебель оҥоруута уонна тимиринэн уһаарыы. Аты жакшы этэллэр быта бile киһи баарын тухары холора баттах үүнэр, кырыттараллар дии кудуктан онтон эмиэ эһиги тускутугар туһаныаххытын сөп. Онтон бу граны сүйбүт киһи төһө бириэмэ иһигэр бу бизнеһин арыныахтааҕый? Бизнеһин буоллаҕына кини буоллаҕына үс ый иһигэр бэйэтин наадыйар оборудованиетын атылаһан ылан бэйэтэ биир сыл устата биһи кэтэбилбитигэр сылдьар. Онтон кэлэн отчуоттуур. Отчуоттуур. Оччо үс ый иһигэр ылах суохтаах оборудованиетын, онтон холбора хэттэ ыйынан арыллыан хөп холобур диye курдук өрөмүөннэнэн. Тутатына арыйар. Аа, ол кэнтэн диye. Оттон грант суммата төһө буоларый? Грант суммата үрдээн турар. 205 тыһыынча. Сөп. Ата сочу куоракка ыытылынна диэтин дии, ордук тугу бэлиэтээн көрдүнэн тус бэйэн? Ата тус бэйэм бэйэм буоллаҕына 84 эрэгийиэнтэн кэлбиттэр. Бэйэм курдук идэлээх дьоннор мустаммыт, бэйэбит опыппытын атастастыбыт. Ордук дьэ туох опытын атастааҕытый? Кырдьаҕастары хайдах көрүүгэ, хантараак хайдах баттаһалларый, хайдах кэтээн көрөөһүнү, уонна оттон Атын эрэгийэннэр атын-атыннык үлэлииллэр буоллаа дии. Ол иһин бэйэбит опыппытын таастаһаммыттан сүрдээх үөрэн кэллим. Икки тыһыынчаттан тахса үлэ итиннэ хайаатылар. Сөп, билигин буллаҕына ти эһиги күрэххэ анаан бэлэмнээбит видеоҕытын устугутун баһалыста билигин болҕойуҥ көрүөххэ. Бу видеоға көрөн аһарбыппыт курдук биһиги бу видеонан эһиги бу үлэнэн эһиги кайдакыти көрөккө аха манна Захар Федоров ти бу кини тугунан жарыгырар киһи эбити тугу гынарый. Захар Федоров 2019 сыллаахха биһиэхэ контракт баттаһа кэлбитэ. Кини буоллаҕына бэйэтэ эрдэттэн итинник тимиринэн уһаарарга дьарыктанар эбит. Ол иһин кини никке сыстаҕас. Онно бэйэтэ улаана билигин ити улахан проекттар оҥорор. Майа дьаһалтатын кытта чугас манна ыкса ситимнэһэн кини улахан проекттар оҥорон болуоссаппытын киркэтэн үчүгэй баайтык оҥордо. Онтон кыракый туохтара диэн тугу оҥорор? Мангааллары, хачыаллары, ити кирилиэспитин оҥорбута, муоста оҥорор, уонна онтукайбыт буоллаҕына светодиоднайдаах. Онон Майаҕа сылдьыбыт дьон көрбүт буолуохтаахтар ыалдьыттар, холобура кыһыннары хайыннары иһин биир умайан турар дии, көрүөх комментын астык. Все, Марияттан Елена бырастыгын, идэҕин төһө сөбүлүгүн үлэҕин? Идэбин сөбүлүүбүн. Мин холобур дьон дьон үчүгэйгэ тардыһарын, бэйэтэ ону-маны оҥорон таһаарарын олус сөбүлүүбүн. Онно кинилэргэ көмөлөһөбүт биһиги. Кинилэр холобур тутатына сразу кыайбатахтарына биһиги көмө буолабыт. Ити Федор Федоров Захар Дмитриевич кини буоллаҕына бырайыагынан биһи кыайдыбыт. Анан буоллаҕына кини өссө даҕаны билигин ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар урбаанньыт буолар. Сөпөттөн эһиги бу бырайыак көмүскүөн баҕарар дьоҥҥо бэйэҕит көмөлөһөҕүт дуо, сүбэ-ама биэрэҕит дуо бу туохтарын проекттарын хуруйалларыгар? Сүбэ-ама биэрэбит. Кинилэр тугу атылаһалларын, бастаан оборудованиеларын маҕаһыынтан баран көрөллөр. Уонна списоктаан бараннар кэлэннэр маннык сөп дуо диэн кэпсэтэбит, биһи сүбэлиибит. Онтон туох докумуоннар наадаларый? Холобура бу маннык бизнес арынар бар. Бизнес арынарга аан бастаан бизнес-план хуруйар аан бастаан. Уонна буоллаҕына администрацияҕа тиийэн, нэһилиэк администрациятыгар тиийэн кини докумуоннарын туттартыыр. Ол онно кинилэр бэйэлэрэ этэн биэрэллэр туох докумуон наадатын. Ото сүрүннээн Сүрүннээн оттон тус докумуоннар бу да? Тус докумуоннара уонна дохуот. Дохуот хайаан даҕаны. Сөп, онтон хаамай үрдүк грант хаһый диэн көрөчөрбүтүн тирэгир буолуохтаахтар. Саамай үрдүк грант 205 тыһыынча. А, 205. Онтон кыра эмиэ буолуон сөп буолла. Онтон кыра буолуон сөп. Сөп. Ота эн бэйэн бу холобура араас ити эйгэҕэ тэрийэллэр диигин дии. Ордук ханнык эйгэни холобура? Билигин Чорботон этиэн. Чорботон этиэхпин сөп пекарня арыллар үгүстүк онна парикмахерскай билиҥҥи туохха ити уустар диэтибитти уонна биһиэхэ то косметология диэн эмиэ бар Мэҥэ Хаҥаласка косметолог кыыстаахпыт идэтинэн кини буоллаҕына үчүгэй эмиэ инник кабинет арыйан олорор массаж лица. Сөп ханнык эрэ эйгэҕэ, ханнык эрэ эйгэ идэтигэрдии холобура бу бырайыак көҥүллэммэтэ буолуо дии. Ханнык отрасльга диэххэ арыннымыахтарын сөбүй маннык бырайыагы? Маннык бырайыагы диэ? Ханнык идэ, идэҕэ? Холобура ти арыгы, арыгы тылааһыныгар эмиэ көҥүллэммэтэ буолуо. Сымыйа кафелар инде. Кафе арыйаллар. Кафе арыйал сымыйа хоо. Уонна онтон саха хатаабатаҕа диэн суох. Ол иһин киһи туох дьоҕурдааҕынан көрөн бэйэтин хайыыр кыахтааҕынан. Елена Сүтүгүл үрдүк ситиһигинэн биһиги эҕэрдэлиибит. Үлэҕэр өссө элбэх ситиһиилэри уонна кытаатын ити курдук дьоҥҥо эһэргэҕэ көмөлөһүн диэн сэмэйдик баҕарабыт. Махтал. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахха. Ол кэнниттэн студиябытыгар көрсүөхпүт. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куоракка аҕыс чаас саҥа күн биэри быһа эфиргэ бэйэтин өттүн салгыытар. Үөрүн, көтүн, күлүм аллайын, мичик аллайын саҥа күнү уруйдуохха, айхаллыахха. Эһиги саҥа күн биэрии быһа эфирин көрө, истэ сэргии олороҕут. Ото бүгүн алтынньы ый үһүс күнэ, бу аан дойдудунан маҥан халааттаах хаанньалларбыт күнэ, ону тэҥэ ОМОН үлэһиттэрин күнэ. Уонна архитектура үлэһиттэрин күнэ эбит. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьону бука барыгытын идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит, үлэҕит таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт. Аты күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир 8914 279 сүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, сонуҥҥутун, кэпсиэххитин, ыытыаххытын сөп. Оччоҕуна биһиги манна ааҕан иһитиннэриэхпит. Оннук. Халлааммыт улам тымныйар, ардыгар сылыйар, тоҥорор, ириэрэр. Ону хайдах күн-дьыл буоларый бүгүн күнүс киин улуустарга буолбакка, уопсайынан Сахабыт сирин улуустарыгар ону халгыйыхынан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн хасарда 0,1 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥээр 0,1 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 3 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 0,1 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүс 1-2 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 0-2 градус сылаас, Халыман Дигир улуустарга 1-4 градус тымныы. Дьааҥыга 3-5 градус тымныы, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 1-2 градус тымныы буолуоҕа. Уонна Саха сиринээҕи бу күнү дьылы кэтээн көрөр киин сайтыгар суруйалларынан өрөспүүбүлүкэ үгүс улуустарыгар бүгүн хаардыыр соҕуруулуу арҕааттан уонна күүстээх тыал түһэрэ күүтүллэр соҕурууттан 9-14 метрга диэри түргэннээх буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Онтон киин куораппытыгар Дьокуускайга билигин 3 градус тымныы, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэһэр, салгын сиигэ 70 бырыһыаҥҥа арҕааттан 5 метрга диэри түргэннээхтик тыал үрэр. Күн устата киин куораппытыгар сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, былыттаах буолуоҕа. Сөп аты күндү көрөөччүлэрбит быһастарда биһиэхэ эҕэрдэ көтөн түһэр. Ол курдук күндүтүк саныыр, таптыыр оҕобутун Сардаананы быраас күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, туох баар үчүгэйи, дьолу, олоҕу диэннэр быһастарда эн чугас дьонун эйиэхэ эҕэрдэ ыыталлар. Оттон билигин салгыы тылы биир идэлээхтэрбитигэр сонун информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Үтүө садына эһиги Саха сирэ информационнай биэри 6 үһүс күннээҕи таһаартын көрөҕүт биэрини Алексей Семенов ыытабын. Россия 11 аэропорда 6 10 күнүгэр диэри хааччаҕы уһаттылар. Бу туһунан Росавиация пресс-службата иһитиннэрэр. Бу балар истэригэр Анапа, Белгород, Брянск, Геленджик, Краснодарск, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь уонна Элиста. Онон дойду авиакомпаниялара атын табыгастаах маршруттарынан көтөрү сүбэлииллэр, холобура Сочи, Волгоград, Минеральные воды, Ставрополь уонна Москва. Саха сиригэр 380 тыһыынча 809 тонна от бэлэмнэннэ, бу былаантан 86 бырыһыана. Ол туһунан балаҕан ыйын 30 күнүгэр республика тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Кэлэр кыстыкка барыта 443 тыһыынча 880 тонна дороххой аһылык, 30 тыһыынча 184 тонна сиилэс уонна 12 тыһыынчаттан тахса тонна от бэлэмнэнэн турар. Хайыы үйэ 27 тыһыынча 478 тонна сиилэс уурулунна уонна 12 тыһыынча тонна от бэлэмнэннэ. Салгыы 14 мобильнай бригада үлэлиир, кинилэр былааннаммыт 53 тыһыынча тоннаттан 4,1 тыһыынчатын оту оттоотулар. Халаан уутуттан эмсэҕэлээбит оройуоннарга 5 тыһыынча 205 тонна концентрированнай аһылыгы тиэйиигэ уонна атыылаһыыга көмө оҥоһуллуоҕа. Ону тэҥэ Дьааҥы, Кэбээйи уонна Бүлүү оройуоннарыгар тыһыынча 600 тонна оту тиэйиигэ 101 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Ааспыт нэдиэлэ бүтэһигэр Дьокуускай болуоссакка Хатас бааһынатыттан 2 тонна Слава суортаах сибиэһэй хаппыыстатыга тахсыбыта. Николай Аммосов бааһына хаһаайыстыбата быйыл өлгөм үүнүүнү хомуйан 7 гектартан 160 тонна хаппыыстаны ылла, 3 гааттан 4 тонна хортуопуйу хостоото. Маны таһынан Николай Аммосов помидору, оҕуруот аһын эгэлгэтин үүннэрэр, аһаҕас халлааныгар өссө малинаны уонна клубниканы олордон боруобалаабыта эмиэ табыллыбыт. Хас биирдии грядка барыта капельный. Бу 12 гектарга олордор полностью капельныйынан тардабын. Капельный үчүгэй. Кырахаччылаах буолан баран сыанатын толунар. Холобур. Урут үйэттэн эместер этим. Холобур. Олна үлэлэх. Олен бу лучше капельный, зато соҕотоон сыдьаныябын. Помпа холбуубун. Кран арыйабын, хабабын. 1 гектар 2 час ыстарабын. Норматива. Онно иккилии час ыстарабын. Түгэҕиттэн түгээр диэри бүтүннүү хаан баҕара күнүс да буоллун, түүн да буоллун. Ижевскайга тахсыбыт алдьархайтан сылтаан 13 киһи тыына быстыбыта, мантан сэттэтэ оҕо буолар. Колумбайн диэн хамсааһын чахчы Ижевскайга үөрэнээччилэр сэрэхтээх буолууларыгар кутталы үөскэттэ. Онон үөрэх кыһаларыгар эбии харабыл күн көрүҥнэрин толкуйдуур тоҕоостоон билиннилэр. Онтон Дьокуускайга балаһыанньа хайдаҕын биһиги информационнай сулууспабыт репортердара тахсан бэрэбиэркэ оҥордулар. Ол түмүгэр үгүс оскуолаларга харабыл өттө мөлтөҕө көһүннэ. Ити эрээри биирдиилээн оскуолаларга охрана, тимир күрүө, камера үлэтин күүскэ хааччыйбыттар. Маннык дьаһаныы арыгыны атыылы мантан маннык дьаһаныы арыгыны атыылыыр маҕаһыыннар чугастарыттан ылыллыбыт. Оскуола хас биирдии икки биэхэ корпустаахпыт. Бастакы корпуска икки камера тахсар фасадка. Антах бол анараа иккис корпуска биир камера тахсар. Ону таһынан анараа корпуска киирэр аан стекляннай. Атаһыттан көстүбэт, иһиттэн олорор киһи көрүөн сөп, иһиттэн хатанар. Онно көрөн учууталлар, оҕолор кэллэхтэринэ аһан биэрэр. Ону таһынан өссө бу манна биһиэхэ бу үлэлээбэтэр даҕаны син турникет турар. Ол таһыгар ол турникеттан бэтэрээ кими даҕаны аһарбаппыт. Охраналар бааллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕирии салаатыгар умнуллубат суолу-ииһи хаалларбыт Филипп Гаврильевич Охлопков аатынан Майа орто оскуолатыгар өр сылларга дириэктэрдээбит Матрена Птицына үтүө аатын үйэтитэр «Мин улууһум киэн туттар дьоно» серия иккис кинигэтигэр киллэрилиннэ. 300 экземплярынан бэчээттэнэн тахсыбыт кинигэҕэ сүүһүнэн ахсааннаах ахтыыларга, хаартыскаларга Матрена Петровна киһи, учуутал, салайааччы, доҕор быһыытынан бар дьонугар ытыктанара, үөрэнээччилэр үрдүк сыанабыллара истиҥ иһирэх тылларынан сиһилии сырдатыллыбыт. Кинигэ сүрэхтэниитин тэрээһинигэр оскуола педагогическай коллектива, Матрена Петровна чугас дьоно, аймахтара, бииргэ үөрэммит алтыспыт үлэлээбит доҕотторо кыттыыны ылан, үтүө тылынан ахтан-санаан аастылар. Бу чааска сонунум ити курдук салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Тылы үөрэ-көтө ылабыт, сонуннары көтүппэккэ көрүҥ. Онтон салгыы бүгүн алтынньы үс күнүгэр гороскоп ыйыытын, сүбэтин истиэххэ. Хой, саҥарар тылгар болҕомтолоох буол. Кими эрэ соһуччу кириитикэлээн улахан этиһигэ тиэрдиэххин сөп. Тулуурдаах буол. Оҕус. Айар иэйиҥ уһуктан урукку дьарыккын сөргүтүөҥ. Бүгүҥҥү күҥҥэ холку буол, дьону-сэргэни кытары эйэ-дэмнээх сыһыаҥҥын сүтэримэ, тылга киирсимэ. Игирэлэр. Саҕалаан иһэн хаалларбыт дьыалаларгын түмүктүөххүн наада. Бириэмэҕин таах халтайга ыытыма, чопчу былааннанан туруоруммут сыалгын ситиһэ сатаа. Араак. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта иллээхтик, эйэлээхтик күҥҥүн атаарыаҥ. Кимниин эрэ доҕордоһуу, ыкса билсиһии саҕаланан сөп. Хахай. Туруоруммут сыалларгын таһаарыылаахтык үлэлээн ситиһиэҥ. Куттаммакка, саарбахтаабакка инниҥ хоту баран ис. Кыыс. Саҥа саҕахтары саҕалыырга үчүгэй күн. Саҥа сыһыан саҕаланыан сөп эбэтэр олоххор сонун сүүрээн кириэн сөп. Ыйааһын. Үлэҕиттэн олох сылайбат курдук кэмиттэн кэмигэр сынньанан ылыаххын наада. Бүгүн духуобунай сынньалаҥҥа бэрт күн тосхойбут. Скорпион. Туора дьон эн көмөҕүнэн элбэҕи ситиһиэхтэрэ уонна махталлара үрдэ суох буолуоҕа. Эн мындыр этиилэриҥ ыарахан кэмҥэ олус наадалаах. Охчут. Саҥа идиэйэлэргин кэпсииргин кэтэһэ түһэриҥ ордук. Бииргэ үлэлиир дьонуҥ санаатын истэн, кинилэргэ кыттыһан үрдүк таһымнаах үлэни таһаарыаххыт. Чубуку. Үлэҕэр даҕаны, дьиэҕэр даҕаны таһаарыылаахтык үлэлиэҥ. Түргэн-тарҕан буолан кимнээҕэр эрдэ дьыалаларгын түмүктүөҥ. Күрүлгэн. Таскар көрдөрбөт да буолларгын, искэр олус уйаҥҥын. Истэр тылларгын сүрэххэр чугастык ылына сатаама. Билиҥҥи кэмҥэ дьоллоох буол, олоххунан дуоһуй. Балыктар. Хайа баҕарар быһаарыныыгар болҕомтолоох буоларгар сулустар сүбэлииллэр. Тулалыыр дьоҥҥор олус арыллыма, элбэҕи бэйэҥ тускунан кэпсээмэ. Күнү көрөөччүлэрбит салгыы эһиэхэ анаан тэттик солоннорбутун кытта үллэстэбит. Дьокуускай куорат Таалар Таалай күөлүгэр саҥа мурал уруһуй арыллыыта буолла. Мурал Дьокуускай куорат төрөөбүтэ 390 сылыгар ананар бу уруһуй 4,6 метрэ уһуннаах. Мурал ис хоһооно Дьокуускай куорат туһунан буолар. Манна Саха Республикатын биллэр-көстөр бэлиэ сирдэрэ киэн туттуута уруһуйданна. Ол курдук Дьокуускайбыт күнтэн күн сайдар. Уонна бу маннык курдук холбура мураллар эмиэ олус киэргэтэллэр диэн бэлиэтиэххэ наада. Оннук. Онтон Ленинградтааҕы зоопаркаҕа баар үрүҥ эһэ Хаарчаана футболлуурун олус сөбүлүүр видеотын зоопарка үлэһиттэрэ үллэстэллэр. Кини вольерыгар араас оонньуулар бааллар, мээчик, конус, бочка, пластмасс, муус оонньуурдар. Санатар буоллахха Хаарчаана Колымана бастакы оҕото, кини Орто дойду зоопаркаҕа күн сирин көрбүтэ, онтон ийэтэ Колымана муустаах муора кытылыттан булуллубут эһэ буолар. Бу курдук оонньуурун көрөбүт. Көрөр буллаххына холбура уута ыраас, олорор сирэ киэҥ-куоҥ, уонна улаатан иһэр. Кыракый оҕо курдук өйдөөх баайтык мээчиктиирди. Кини мээр алдьыйыан, онньуон баҕарар. Наһаа үчүгэй ити курдук үөрэ-көтө оонньуу сылдьар. Онтон Дьокуускай куоракка бу кэнники сылларга бу пааркаҕа олус элбэх тииҥ үөскээтэ. Тииҥчээннэр бу киһи илиититтэн куттаммакка, холобура ууннаххына аһыыллар, илиигин ууннаххына сөп. Оҕо аймах үөрүүтэ олох үгүс, бу холобура оҕо аһата олорор сөп. Ол эрэн тииҥнэргэ биэриэ суохтаахпыт биһиги тугу? Туустаах семечканы, фисташканы, миндали уонна фрукта уҥуоҕун, итиэннэ бичиэнньэни, чипсыны, килиэби, сакалааты биэриэххэ сөп диэн суруйаллар ыһаарыламмыт ыһаарыламматах семечканы хэп, эриэхэлэри, сухофруктаны уонна тууһа суох сыаны, эти, иэдьэҕэ ем биэриэххэ сөп. Наһаа үчүгэй маннык оҕолоох дьон паркаҕа баран сынньаналларыгар эмиэ ураты уонна олус үчүгэй түгэн үүммүт эбит. Оттон сиэммит кыыһы Мила Абутованы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ, доруобай буол, үөрэххэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт диэн эһээтэ, эбээтэ бу сарсыарда эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгастык тохтуубут. Ол кэнниттэн биэрибитигэр төннүөхпүт, иннибитигэр өссө элбэх сюжет, ыалдьыт күүтэр. Табаҕа сэлиэнньэтигэр оҕо искусствотын оскуолата хапытаалынай өрөмүөн кэнниттэн саҥаттан саҥалыы дьэндэллэн үлэҕэ киирдэ. Өрөмүөн «Культурная среда» федеральнай бырайыак итиэннэ «Культура» национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытылынна. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Кыһыл чох сыттыктаах, үрүҥ күлтэллэхтээх. Кураанах мас халыктаах, аһаах масаалыктаах. Табаҕа сэлиэнньэтигэр оҕо искусствотын оскуолатын дьиэтэ 76 сыллаах тутуу буолар. Бу тутуу культура дьиэтэ, оҕо дьааһылата, итиэннэ библиотека буолан турбута. 90 сыллаахха оҕо музыкальнай оскуолата буолар. Быйыл ыам ыйыттан саҕалаан күүстээх өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Саҥалыы тыыннанан дьэндэйбит оҕо искусствотын оскуолата үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Республика 100 сылын туолар юбилейдаах сылыгар Россия культуратын министиэристибэтэ таһымнаахтык өйөөн Саха сиригэр 10 оскуолаҕа өрөмүөн үлэтэ бара турар. Биирдэстэринэн Табаҕа оскуолата буолла диэн Саха Республикатын культуратын уонна духуобунай сайдыытын министрэ Юрий Степанович Куприянов бэлиэтээтэ. Биһиэхэ хааллылар Эдьигээн оскуолата, Чокурдаах уонна Черскэй оскуолаларын ремонтун бүтүөх. Ити барыта хоту, онон били тутуллар материалы тириэрдэргэ уһун суроктаах буолан хэтинни 15 күнүгэр барыларын аһыахпыт уонна бу национальный проекпытын сөбүлээн түмүктүөхпүт. Бу биһиги уопсай үлэбит түмүгэ буолар. Онон мен махтаныахпын баарабын биһиги оскуолаларбыт дириэктэрдэригэр, үлэһиттэрбитигэр, муниципальнай тэрилтэ халайааччыларыгар бары проект оҥотторо сүрдээх үлэ, күүстээх үлэ эрдэттэн үлэлээн бу маннык үлэни тохтоппокко бэйэбит оскуолаларбытын оҕолорбутугар анааммыт өссө төгүл күүстээх тэһиминэн федеральнай үбү-харчыты көмүскээн бэйэбит харчыбытын кыттыһан ремонна үлэлэрин ыытан иһиэхтээхпит. Билигин уопсайа 70 оҕо фортепиано, уруһуй, норуот инструменнарыгар, баян, балалайка, гитара, синтезатор итиэннэ хореография класстарыгар үөрэнэллэр. Сырдык истиэнэлээх, сылаас хааччыллыылаах оҕо дьарыктанарыгар сөптөөх усулуобуйалаах гына оскуола өрөмүөннэммитэ учууталларга, үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ үрдүк үөрүү буолар. Бу оскуола хайдах да ремоннаныахтаах диэн көрөн тураммын, 2019 сылтан уже документ үлэтин саҕалаан, экспертизаны ааһан, 2020 сылга уже бэлэм этим. Ол иһин бу быйылгы национальный проект культура диэҥҥэ хапсан хаалбыбытыттан наһаа үөрэн аҕай турабыт. Барыларыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Бу уонна самай-самай оттон махталбын тиэрдиэм этэ подрядчиктарбытыгар. Бу маай, маай ыйтан саҕаланан Сүрбэ бэһис бу конце августа уже барыта түмүктэнэн, оскуолабыт сабыс саҥа сып-сырдык, кып-кыраһыабай буолбутуттан олус диэн күүскэ махтанабыт. Оскуола иэнэ 390 квадратнай метрэ буолар. Мас акылаата, муостата бүтүннүү уларыйан, түннүк олордуллан, ис-тас көстүүтэ саҥалыы тыыннанна. Күүстээх үлэни капитал тутуу тэрилтэтэ ыытта. Бу үлэни биһиги тэрилтэбит ыам ыйыттан атырдьах ыйарлы оҥордо. Уопсайынан араас идэлээх сүүрбэттэн таха киһи манна үлэлээтэ. Эбии үлэлэри эмиэ кэмигэр бүтэрэммит бу оскуоланы саҥардан үлэҕэ киллэрдибит. Онтон инникитигэр баҕарыам этэ бу оскуола өссө даҕаны сайда турарыгар уонна элбэх оҕону көҕүлээн маннык кэрэҕэ тардыһарга үөрэтэллэригэр. Федеральнай министиэристибэ икки сылга биирдэ тустаах үбү-харчыны оскуоланы музыка инструменнарынан хааччыйыыга, өрөмүөннүүргэ анаан көрөр. Онон оҕо кэрэ эйгэтигэр сыстаҕас буоларын дойду күүскэ өйүүр. Үтүө дьыала тиһигин быспакка салҕанан, оскуолалар бырайыакка кыттан оҕо сайдарыгар туһуламмыт бары усулуобуйа тэриллэ туруохтун. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө үрдүк ситиспэт Бу нэдиэлэҕэ алтынньы 5 күнүттэн саҕалаан биһиги республикабытыгар Коми Республиката ыччат театра ыалдьыттыы кэлээри олороллор. Онон бу сарсыарда биһиэхэ Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ театрын директора Владимир Николаевич Охлопков бу туһунан сырдата кэпсии кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ артыыстар номнуо кэлээри ох курдук оҥостон олорор буолуохтаахтар. Туох театра кэлиэхтээҕий? Биһиэхэ Коми Республикатын ыччатын театра кэлэр. Бу театр эдэр театр. 19 сыллаахха тэриллибитэ. Академическай театр иһинэн. Дьэ уонна билигин дьэ кэлээри кынаттарын курда долгуйаҕай сылдьар буолуохтаах хассын көтөн кэлэллэр. Биһи кинилэри көрсөбүт, декорацияларын барытын ыыппыттара. Дьэ уонна оттон театрбытын барытын бэлэмнээн көрсөөрүбүт эмиэ бэйэбит эмиэ долгуйа сылдьабыт. Эһиги бэйэҕит эмиэ бу Коми Республикатыгар бара сылдьыбыккыт дии быһайын? Бу айын бара сылдьыбыппыт Коми Республикатыгар икки спектакль илдьэ бара сылдьыбыппыт Король Беранже уонна Остуоруйаны дьолтааһын диэни. Эмиэ оттон көрөннөр үөрүү-көтүү бөҕө. Туох баар спектакльлэр бутугар оҕолор ыыбытчары тоҕонньон кэлэннэр оттон үөрдүбүттэрэ көтүппүттэрэ. Ханнык тылынан барбытай? Нуччалыы. Хакалы синхронный переводтаах барар. Ото те келери турар спектакль туох туһунан спектакль аҕалаллары? С Кытывкар, Сыктывкар ден спектакльләхтер, онны буллана Игры фанты ден. Икки спектакль ойнулар. Икки спектакль ойнулар. Сыктывкар деннери буллагана туох документальный дьон олоққу болбут түбүлтэлэртэн хомуян оҥоһуллубут туруору буолар. Бу олус интэриэһинэй, көмүс маска баран кыттан шорт-листка киирбитэ. Олататтан эме критиктар, көрөөччүлэр бэһирэбиллэрин ол спектакль буолар. Онтон бу биһи республикатыгар эми кыракый сыһыннаах спектакль диэххэ. Тоҕо ол документальный историяларыгар биле өйдүүгү буолу хаһан эрэ миннеттен көтөн испит самолет быраҕаллыбыт аэропортка Сотников диэн бол аэропорту бээтин багаһанаатынан ырастаан көрөн олорбут аэропортугар онно вынужденный биле посадканы оҥорбут эдии. Ол түбэлтэми киирэн турар бу спектакльге. Онон бу хагабыт сәреме бу түбэлтами кыракый сыһыннаах диэн белетехпин баарым. Сөп, ото иккис репертуардара Игра фанты ден. Аха, Игры фанты ден бу буллан Денис Арасыхаев биллилээх режиссер турурбу спектакле болар. Эме бәті аныгылы көрүлээх, истилээх, ынырык динамичный, бир үксүн ытчакка аналлаах турур болар. Сөп, онтон буллаана биһиги билеттер хантан лабыты? Билеттери биһи сайпытыттан атылыһык хөп, уоннаттан электронный вариантынан кииренгет, уонна биһи театр быккасытыттан кэлэн лыхатын хөп. Уоннаттан бу түгенен туһана техпин багарыбын. Бу республикатыр биһиэхэ Пушкинскай, бүтүн дойду дүнүн Пушкинскай карта диэн программа үлелей турар. Ол курдук буллана уон төттериттен хүлбеккилергер дире хастах оҕолор, ыччаттар бу спектакльлер бор босхо көрөктөрүн. Олаты Пушкинскай картаны туһананнар бээлер регистрациялананнар, ол карталарга 5 тыһынча хиджер булар, онон бу уопсанан республикатыгар буолар тэрээһиннерге спектакльга хыджар үчүгэй возможность яны. Антон билеттер баалар буллади. Билеттер пока баалар бүтеликтер, онон баалста келен күндүк көрөөчүлөр атылаһын диэн ыңырыхпын баарыбын, Антон биһиэхэ туох Инник театр иле бәйтенен манны биһиэхэ республика бата баһаалыста көрүн диэн келере диэн бэт буллаға диичакка. Онон көрөллөрө тухта куаҕана хуох була диэн. Ато Үүнэр көлөнө театра ото аяр жылын берт этергылы хергехти хагалаата биэхманна ми аспыка келен кепсээбиттер бу фестиваль болан аспыта е о келен ону ол туһунан кылгастык тария болду. Ону тугунныгыты. Фестиваль бирин бола турар Хабаровской коракка. Ону биле туохпут биһи театр бут усуран салаячыта Алексей Прокопьевич Павлов салайылаах билген Хабаровскайга хыджаллар. Онно буллагана спектакль көрдөрүөхтэрэ. Онно бу спектакльдер көрдөрүү болбатах. Бу образовательный ме программалар олата артисттар, режиссердар, бээлерими хайдалларыгар мастер-класс, тренинг бөҕө болар. Онон ити артисттарга, атын театрдарга. Биһи кырдьыктааны биһи республика туттан театр бэр. Нюрба театры бар. Онон Саха театры кыттыга. Онон бу Дальний Восток театрдары онно бары тиеннер, мустан спектакльдерин көрдөрөн, мастер-класстан, сүддак үчүгэй тәрәһим бола турар билген. Оны биһи артисттар буттаганы, режиссердар буттаганы, онно тиен оттон опыт бөҕөлөһ дьаллар. Өссө бу жылга эһиги үбүлөйдөөх сылгыт болар ди. Биһи быйыл 30 театральный сезон бутун үбүлөйдөөх сезон бутун арыйдыбыт. Онна том быйыл алтынньыга, онны хэттинниге тәрәһиннер бә булуктара, спектакль бә туруга, премьералар да бар булуктара, оннан хаңа турурулар, онун же биһик күндүк әрәчүләр бит сәргәхсиехтер диһаны. Ото Үүнэр көлөнө театра биллен турар биле маннык асбыкка биэхэ келен кепси жыбыттара холбура үрдүк үөрэххэ билигин холбура эһиэханан артистар үөрнэ халжаллар диye. Ол хас оҕо үөрнэ халжары, онно опсенен билигин коллектив кытыгар төһөл баккыты. Коллектив кытыгар опсая туох бар үлэһиттер бары бүйүн иккибит. Дөссө элбэхпит дии Тоҕо диэтэххэ кэҥиэхпит, атын штаттар бар булуйахтара уонна артыыстарбыт оттон элбииллэригэр баҕарабыт. Ол да хас артыыстаахпытый? Биһи 22 артыыстаахпыт. 22 артыыстаахпыт, онтон эбии артыыстарбытын штаттарын элбэтээрибит 11 оҕону туохха ГИКИга үөрэттэр сылдьыбыт актерскай салааҕа. Онтон бүтэрэн кэлэннэр олоҕолорбут оттон биһи кэккэбитигэр коллегаларбыт буолуохтара диэн эрэнэбит. Оннуттан үөрэбит. Сөпөттө бу үбүлүөйдээх сылгытыгар анаан олус элбэх репертуарда туруохтара диэтигитти. Маныаха ханнык репертуардар буолалларый уонна кыратык ол туһунан кэпсиэххэ. Туох бар тугу сикириэппитин бартын арыйбаппыт диэххэ. Онтон туох республикабыт 100 сыллаах үбүлүөйэ диэ. Онон хибээстэми биһиги Софрон Данилов сахалар ааттарыттан диэн испиктээкили туруораары сылдьабыт. Ол оттон бу республикабыт онно бары бааллар бу. Сахалара Софрон Данилов сүрдээх үчүгэй, сэргэх, ис хоһоонноох спектакль булар. Бары ону билэбит. Онтон ол туруоҕа уонна оттон билигин туохха уусуран туохпутугар ааҕыылар бөҕө талыы бөҕө буола турар. Өссө фестивальный спектакльдер туруохтаахтар. Онон аҥа дьылбытыгар ыччаттарга, оҕолорго анаан мэник мэнигийэн мүччүргэннээх ырыылара диэн туруор спектакль туруораары гынныбыт. Урукку дьылларга биһиги нуучча классиктарыттан ин турар буллахпытына быйыл биһи хакалгыны мэник мэнигийэни туруоран боруобалаары гынныбыт. Онто ти репертуардаргытыгар оҕолор хас саастарыттан сылдьыахтарын сөбүй? Оҕолор онтон хаҥа дьыллааҕы отой кыраларыттан бу. Үстэриттэн, түөттэриттэн барыта өйдөнөр, барыта туох даҕаны били сааһыттан хааччаҕа суох, барыта биир үтүөҕэ, куһаҕаны гыныма, куруук эйэҕэс буол диэҥҥэ барытыгар үөрэтэн үөрэтэр спектакльлэр буолаллар. Сөп оттон Владимир Николаевич бүгүн хастарда биһиэхэ кэлэн сырдаппыккар, сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт, эн күнүн ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул. Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарданан саҥа күн биэrini көрөҕүт. Үчүгэйгэ эрэнэ үтүөҕэ тардыһа, олохтон кэрэтин, үтүөтүн эрэ сомсон саҥа күнү саҕалыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук оттон бу хастарда биһиэхэ үгүс элбэх эҕэрдэ киирдэ, бэлиэ күннээхтэр элбэхтэр эбит. Ол курдук оҕолор оҕобутун, орто кыыспытын, тапталлаах кэргэни, иэйиэхсит ийэни, уһуйааччы учууталы Таисия Кирилловнаны күн сирин көрбүт күндү күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Дьиэ кэргэҥҥэр бэйэҕэр алмаастыы кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүлээх күннэри, айымньылаах үлэҕэр, үөрэххэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэнин олоҕо-дьаһаҕа санаа хоту салаллан истин диэн алгыыбыт диэн таптыыбыт, сыллыыбыт диэннэр бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ийэн-аҕан баһасырда ыыталлар. Эҕэрдэҕэ биһиги кыттыһабыт уонна кыыспытын Александрын Александраны күтүөппүтүн Василийы кыыс оҕоломмуттарына истиҥник эҕэрдэлиибит. Барыта этэҥҥэ буоллун, ситиһии табыллыы эрэллээх, эйэлээх олоҕу бука бары наһаа үөрдүбүт диэн суруйаллар. Дьэ, саҥа киһи этэргэ ылы доруобай буола улааттын диэн биһиги эмиэ баҕарабыт. Өссө Орто Халыма Хатыҥнааҕар олорор Сибирякова Марфа Ивановна 75 сааһын туолбутунан итии истиҥ эҕэрдэ, кытаанах доруобуйаны өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Дьонноргут, соседтаргыт, ыаллыы олорор дьоннор диэннэр бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ото бүгүн киэһэ 9 чааска бу республика солуннарын кэннилэриттэн Мин таптыыр спутнигым сериалы көрөргүтүн умнумаҥ. Бу холбор тоҕуска көстөр, ол кэнтэн хасын күнүгэр игин хатыламмат. Хэп, эһиги буллааны хатылааһынын субуотаҕа икки аҥаар чаастан түөрт сериалы барытын тэҥҥэ көрүөххүтүн сөп. Онуттан көтүтүмэн бүгүн киэһэ эмиэ 9 чааска көстөр. Салгыы тылы информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Сонун салгыыбын. Байыаннай сулууспаҕа ыҥырыллыбыт дьон дьиэ кэргэттэригэр көрүллэр биир кэмнээх төлөбүр туһунан өйдөтөр иһитиннэриини Үлэ министиэристибэтэ оҥордо. Ол курдук биирдэ төлөнөр көмө харчы 200 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Бу төлөбүр быстах хомуурга ыҥырыллыбыт уонна баҕа өттүнэн барбыт байыаннайдарга бэриллэр. Онтон көмө харчыны ыларга сайаапканы элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ эбэтэр Е-Якутия порталга түһэриэххитин сөп. Манна мобилизация ыҥырыллыбыт дьон ыспараапкатын биэрэр наадата суох. Өскөтүн туох эмит өйдөммөт эбэтэр ыйытардаах буоллаххытына 122 нүөмэргэ эрийэн тиийэҥҥит билсиэххитин сөп. Амма улууһун олохтоохторо дьоҕус мобилизацияҕа хабыллыбыт дьоҥҥо гуманитарнай көмө оҥороллор. Ол курдук балаҕан ыйын сүүрбэһиттэ күнүттэн ыччат уонна дьиэ кэргэн социально-психологическай өйөбүлүн киинигэр материальнай көмөнү хомуйар пуун тэрилиннэ. Манна улуус тэрилтэлэрэ, предпринимателлэр, биирдиилээн дьон ким туох кыахтааҕынан көмө аҕала тураллар. Күн бүгүн таҥас-сап, бородуукта, туттар мал курдук наадалаах табаардары аҕаллылар. Маны сэргэ улуус общественнай тэрилтэлэрин көҕүлээһининэн тус сыаллаах көмө оҥорорго анал счет арыллан фонда тэрилиннэ. Улуус бары нэһилиэктэригэр эмиэ маннык пууннар тэрилиннэр, көмө хомуйа оҥороллор. Наскы, там, ис таҥас, да, термас, кружка, ложка, холобура, ити рюкзак иҥ курдуктары холобура хомуйталыы сылдьабыт, антах ытарга диэн. Онно бу күннэргэ уже хомуллан барта барыахтаах. Онно таһынан өссө эбии хомуйарбыт буолуо. Нэһилиэктэргэ баланы туспа тэриллибитэ. Ону бартын чөмөхтөөн бартын биир сиртэн ыытыахтаахпыт. Ол иһин манна эмиэ киллэриэхтээхтэр. Саха сиригэр нэһилиэнньэлээх пууннары ыраастааһыҥҥа биллэриллибит икки ыйдаах үлэ түмүктэнэр. Бу туһунан экология министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Икки ыйдаах ыраастаныы үлэтэ Саха сиригэр кулун тутар сэттэ күнүгэр саҕаламмыта. Бу кэмтэн муниципальнай тэриллиилэргэ 5184 субуотунньук ытылынна, 110 тыһыынча киһи кытынна, барыта 169 тыһыынча кэриҥэ кубометр бөх хомуллан, 332 көҥүлэ суох сыбаалка сабылынна. Итинчэ 267 контейнер былаһаакка нуормаҕа киллэрилиннэ. 9 тыһыынча мас уонна 7 тыһыынча 929 сэппэрээк олордулунна, хамыыһыйа түмүктүүр мунньаҕа алтынньыга буолара күүтүллэр. Чурапчы сэлиэнньэтин айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр 2 сүүс сылга былааннанар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа чэрчитинэн ыытыллыбыт мунньахха балтараа тыһыынча киһи кыттыыны ылла. Инники сыллары ылан көрөр буоллахха, улуус үрдүнэн бу программанан барыта 200 мөлүйүөн 404 тыһыынча суумалаах 110 бырайыак олоххо киирбит. Мантан 15 аҥаар мөлүйүөнэ нэһилиэнньэттэн уонна 14 мөлүйүөн 800 тыһыынча суума спонсордар көмөлөрүнэн киирбит. Ол курдук уулуссалары сырдатыы, уу турбатын тардыы, тротуардары оҥоруу, онтон да атын нэһилиэнньэ олоҕун тупсарыыга наадалаах бырайыактар үлэҕэ киирбиттэр. Онтон быйылгы улуус дьаһалтатын икки бырайыагар уонна Чурапчы нэһилиэгиттэн үс бырайыагы олоххо киллэрэр туһугар нэһилиэнньэ куоластааһына буолан ааста. Быйыл Чурапчы нэһилиэгэр ППМИ программатынан үс проект олоххо киирдэ. Ол курдук тротуар тутуута, уличное освещение уонна памятник күрүөлээһинэ буолла. Биһиги бу сыл иннинэ эмиэ бу ППМИ программатынан үрдэ элбэх объекттары үлэҕэ киллэрбиппит. Олохтоох нэһилиэнньэ бу программа үлэҕэ киирэригэр үрдээх интэриэстээх. Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор биир дойдулаахтарбыт дойду пенсионердарын сэттис спартакиадаларыгар ситиһиилээхтик кытыннылар. Спартакиада түмүгүнэн спортсменнары чиэстээһин киин куоракка ыытылынна. Ол курдук балаҕан ыйын 27-29 күннэригэр Самарскай область Тольятти куоратыгар спартакиада финальнай федеральнай кэрдииһэ буолан ааста. Чэпчэки атлетикаҕа, дартска, остуол тенниһигэр, буулдьанан ытыыга, шахматка уонна харбааһыҥҥа барыта 74 регионтан аҕам саастаахтар күөн көрүстүлэр. Республикабыт хамаандата тустаах күрэскэ иккис төгүлүн кыттар. Эрдэ 19 сыллаахха 53 миэстэҕэ тиксибит буоллаҕына, быйыл 17 миэстэ буоллулар. Биһи хамаандабыт баран ситиһиилээхтик кытынна. Урукку сырыытааҕар 18 миэстэ буолла, 74 хамаандаттан. Ону биһи улахан ситиһии диибит. Ити хамаанданы ситиһии. Ол гынан баран биһиги өссө инникитин турар сорукпут диэн бу успуордунан уонна физкультуранан пенсиялаах дьоннор Саха сиригэр бары дьарыктаналларын ситиһии буолар. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Быйыл республика 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө киинэ эйгэтин үлэһиттэрэ уонна бэтэрээннэрэ «Совещание» диэн кинигэ сүрэхтээтилэр. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөххэ. Бу кинигэҕэ Калининградскай уобалас Советск куоратын кинотехникумугар араас сылга үөрэммит дьон баҕа санаатынан Виссарион Андреевич тыл көтөҕөн быйыл кулун тутар ый ортотуттан саҕалаан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай киин иһинэн баар музейга түмсэн киинэ ветераннара үөрэнэн ааспыт сылларын туһунан ахтыыларын мунньан тистилэр. Мин урукку хаһан эрэ үлэлии сылдьыбыт оскуолабын төттөрү онно үлэҕэ киирбитим. Онно техника операторынан үлэҕэ киирбитим. Ону таһынан техническэй куруһуогу салайан үлэлэппитим. Куруһуогум аата юный киномеханик и информатика диэн этэ. Ордук үлэлээммин пенсия тахсыбытым. Поступил я в 1978 году на базе 8 классов. Первый курс, 98-я группа. Группа, конечно, попалась мне хорошая. Ребята очень хорошие были. Ну, я вообще-то человек такой общительный, со многими общался, не только со своей группой. Сылдьалларыгар, кинилэр олохторун чэпчэтэргэ, бырааһынньыктан бырааһынньыкка эрэ буолбакка, бу ыар сүтүктээх кэмнэригэр эмиэ бу сэбиэт нөҥүө биһиги тирэх буолабыт. Уопсайа аҕа кинигэ экземпляра Дьокуускай куорат көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэннэ. Манна Борис Иванович Павлов, Ирина Михайловна Захарова, Полина Николаевна Лепчикова, Сивцева Мария Гаврильевна Саха Республикатын культуратын туйгуна, Винокурова Марина Сафроновна музей үлэһитэ, Михайлова Надежда Романовна Россия бочуоттаах кинематографиһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана, Бүлүү куорат сайдыытын иһин бэлиэ хаһаайына. Попова Вера Дмитриевна Нам улууһун ытыктабыллаах киһитэ, Моду нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын культуратын туйгуна, киинэ ветерана буолан үлэлэстилэр. Кинигэ тахсыытын киинэ ветераннара үбүлээтилэр. Астра Скрыбыкина, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөсөбүт. Онтон уопсайынан бу оҕо кыра даҕаттан хаҥарар булуохтаах. Киһи ону маны холбура оҕо ыйыттаҕына тута хоруйдаан иһиэхтээххин. Хорохтор былаана биле а а эйин диэп куту биле хайаан телефоҥҥар алдьыйан оҕону кытта үчүгэйдик кэпсэппэттэр диэ. Оччоҕуна оҕо маннык саҥарара бытаарар. Уонна холбура кэлин ыйыталлар. Оҕобут тоҕо этэргэ дылы биле сүгүн хаҥаран испэтий сааһыраатта диэн дии. Маныаха төрөппүттэргэ анаан логопед сүбэтин болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан, ааспыкка кэсэппиппит курдук, оҕо нууччалыы эттэххэ төһөнөн общай моториката сайдыылаах, мелкай моториката сайдыылаах, оччонон тыла сайдар диэн. Ити биһиэхэ дьиэбитигэр фундамент буолар, онтон дьиэбит үөһэ өттө бу биһи саҥабыт. Ону хайдах оҕону үөрэтэбитий? Холобура, оҕо кыайан ыстанап буола ыстана үөрэтэбит, кыайан сүбэ буоллаҕына сүүрэргэ үөрэтэбит, миигин үтүгүн диэн маннык кын, маннык кын диэн оҕону наар үтүгүннэрэ сылдьыахха наада. Өссө биһиэхэ манна туһалыыллар балансирдар, өссө маннык туох диэн баар буолааччы балансировочные дорожки диэн баар буолааччы сөп. Бу эмиэ нууччалыы эттэххэ координациябытын уонна ориентацию в пространстве сайыннарар. Ол эми туохха наадалааҕый? Итинтэн наһаа тутулуктаах оҕо оскуолаҕа бардаҕына хайдах ааҕара уонна суруйара. Ону тэҥэ бу эмиэ тылын сайдыыта эмиэ онтон тутулуктаах. Ону тэҥэ оҕо истэрин сайыннарыахха наада. Тоҕо диэтэргин төһөнөн оҕо сөпкө дорҕооннору истэр, оччонон кини сөпкө саҥарар, ааҕар уонна суруйар буолар. Ону сайыннарарга биһиэхэ наһаа үчүгэй араас ньымалар бааллар. Холобура, логаритмика нөҥүө оҕону дьарыктыахха сөп. Онно буоллаҕына маннык бастаан дьарыктанарбытыгар тыл тыл дорҕооннортон буотах бу маннык барабан дии эбэтэр араас ити били музыкальнай инструменнарынан оҕону кытта оонньоторуохха. Например, миигин үтүгүн биирдэ охсоҕут, оҕо биирдэ оҕуста. Иккитэ оҕустугут, оҕо иккитэ оҕуста. Итинник иһигини үтүктэ сылдьан биирдэ, иккитэ эгин охсо сылдьан кини өссө ритм сайыннарар. Тоҕо диэтэргин биһи хаҥабыт барыта ритм буолар. Ону төһөнөн биһи ти ритммытын сайыннарабыт, оччонон саҥабыт эмиэ тупсан иһэр. Ти холобур оҕо истэрин хайдах сайыннарыахха сөбүй? Араас тыаһы ууһу туһанан. Холобура бу банкаларга, бытыылкаҕа рис, бурдук, хаамыска кутан тыһатыахха сөп. Бу кыратык тыаһыыр, бу улаханнык тыаһыыр, эбэтэр пакеты, хаһыаты маннык тыаһата-тыаһата туох тыаһаатай, бу тугуй диэн оҕоҕо таайтарыахха сөп. Итинник оонньуу сырыттаххытына оҕоҕут дорҕооннору истэрэ күнтэн күн тупсан иһиэҕэ. Биһиги көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка эҕэрдэлэрин ыыталлар, быһа гыммакка ааҕан тиэрдэбит. Ол курдук күндү кэргэннэрин, аҕаларын, эһээлэрин Юрий Семеновиһы күн сирин көрбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, эйиэхэ баҕарылар туох баар бары кэрэни, кытаанах доруобуйаны, дьолу, эҕэрдэни кытта Разянскайдар уонна Лаптевтар эйигин эҕэрдэлииллэр. Ону тэҥэ бырааппытын Мэҥэ Хаҥалас Доҥдоҥо нэһилиэгин олохтооҕун Айтал Карамзины төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, доруобуйаны баҕарабыт. Ытык иэскин төлөөн, эргиллэн кэлэн сөбүлүүр дьарыккынан дьарыккын салҕыы дьарыктанаар диэбиттэр, тумултан эбээҥ, эдьиийдэриҥ уонна бука бары аймахтарын диэбиттэр. Тапталаах кыыстарын Стручкова Настяны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлииллэр. Күн курдук мичилийэ сырыт. Уонна үөрүү-көтүү аргыстан устудьуон сылларгар элбэх дьоллоох түгэннэри ситиһиини баҕарабыт диэн Майаттан ийэҥ, аҕаҥ суруйар. Устудьуон оттон билигин кытаатан үөрэниҥ, параларгытын көтүтүмэҥ, утуйумаҥ, хайдах уһуктуохха сөбүй? Хэти чааска хаҥа күнү холбооҥ, эһиги сэргэхсийэххит уонна параҕатыгар хойуту суоххут. Ону тэҥэттэн күнү били туһалаахтык, олус холкутук атаарарга биһиги эһиэхэ медитация сүбэлиибит уонна то сарсыарда туран бараҥҥыт холобура хэрээккэ оҥорор дьоннор бааллар, сорохтор үгүстэр эмиэ оҥорботтор дии хүрэҕэлдьээннэр ол курдук эһиги чуумпу наҕыл ырыаны холбоон бараҥҥыт бэйэҕитин маннык эккитин уһугуннаран араас эрчиллиилэри оҥоруоххутун сөп. Оннук эһиги бэйэҕит туруккутун тупсарыаххыт, кислород киллэриэххит, оннуттан бу метаболизмгытын түргэтэтиэххит. Ити хассарда дии. Ити хассарда. Хассарда онно киэһэ эмиэ оҥорохторун сөп. Медитация. Онтон холобура медитация буолбатах былааны били тэтимнээх ырыаны хайаан баран Холбоон баран үҥкүүлүөхтэрин сөп. Үҥкүүлүөххүтүн сөп, ол эмиэ бэйэтэ туспа хэрээкки курдук. Хэп, онон күүскэ хамсаммакка аа-дьуо хамсанаргытын сүбэлиибит. Кылгас тохтобул ол кэнтэн салгыахпыт, көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө үтүө астардынан саҥа күн биэрии эпииргэ. Ол курдук Москва куоратыгар «Сокровища Севера» норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапка буолан ааста. Манна биһиги республикабыт аатыттан олус көхтөөхтүк сөргүтүү айар түмсүүтэ кыттан кэллилэр. Баһасарда биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Азиана Филипповна Харлампьева сөргүтүү айар түмсүү салайааччыта, Саха Республикатын норуот маастара буолар. Сарданан. Итиэн сөргүтүү айар түмсүү директора, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Майко Наговицына. Үтүө Ону тэҥэ Мария Николаевна Егорова Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара. Үтүө хассарданан. Үтүө хассарданан. Тирэн бастаан бу айар түмсүүгүт туһунан баһалыста кэпсээн сөргүтүү диэн. Биһи айар түмсүүбүт 2000 хүрбэ халлаахха олунньу 9 күнүгэр биһи үлэлээн саҕалаабыппыт. Биһи бу түмсүүбүтүгэр 15-пит барыта народ маастардара, народ уус-уран маастардара. Манна бааллар биһиэхэ маастардар Бүлүүттэн, Хаҥаластан, Мирнэйтэн, Дьокуускай куораттан. Бу сөргүтүү түмсүүбүт салайааччыта народ маастара, Национальный центр Симэх сүрүн специалиһэ Харлампьева Азиана Филипповна. Вот. Бары олоххо дьулуурдаах, талаан, тарбаҕар талааннаах дьоннор. Иистэнэҕит? Иистэнэбит, аха. Элбэх быыстапкаҕа сылдьабыт, иистэнэбит. Биһи үлэлиибит Национальный центр Симэх диэн республика народ маастардарын түмэр тэрилтэ иһинэн үлэлиибит. Түгэнэн туһанаммыт биһи кини халайааччытыгар Яна Викторовна Игнатьева махтаныахпытын баҕарабыт. Кини биһитини куруук өйүүр, сүбэлиир, вот, онно бары көхтөөхтүк үлэлии сылдьабыт. Оттон дьэ бу норуоттар икки ардыларынааҕы «Сокровища Севера» диэн выставка буолан ааста дии. Бу туһунан сиһилии кэпсиэххэ. Оттон бу выставкаҕа буоллаҕынан араас регионнартан бартынан кэлбиттэр этэ. Биһи буоллаҕына хүрүннээн ити полярный стиль диэн туохха күрэххэ кытынныбыт. Онно хэттэ бэйэбит ити туох диэн өбүгэ ситимэ диэн коллекциябытыттан хэттэрэ таҥаһы бараммыт онно кытынныбыт. Уонна бэйэбит үс маастардар таҥаспыт таҥастарбытын кэттибит. Аха, итиннэ ити көстөрүн курдук от ити биһи бэйэбит турабыт, бэйэбит таҥастарбытын кэтэн турабыт. Ити мин холобурун ити кэтэн турар таҥаһам уһатты сүөтнээ таҥастар. Биһи таҥастарбытын сүрүннээн ити икки улахан источникка олоҕурбуппут хэп. Ким эн көрүбүөзі кэнигэр уонна боллаанан ким Ефим Дмитриевич Стрелов научный үлэлэригэрди. Ол гынан баран биһиги ити кэргэллэрбитигэр буоллаҕына Михаил Михайлов Носов альбомугар тахсыбыт үлэлэри туохтаатыбыт киллэрбиппит хөргүтэн таһаардыбыт сөп. Онно буоллаҕына биһиэхэ ити Петр Никифоров диэн уол оҥорон биэрбитэ. Таҥаспытыгар буоллаҕына бу Ефремовты дьиэ кэргэттэрэ 16 сүөтүнээҕи Мэҥэ Хаҥаласка көстүбүт ити аҕа туох дьорҕо туох таҥас көмүлүлэртэн буллубут таҥастары иккиэн кэттилэр хэптик дьахтар киэнэ уонна эр киһи киэнэ. Онтон бу Мария Николаевна туох таҥаһа буоллаҕынан бу Хаҥаласка кэлин көстүбүт таҥас. Кыыс оҕо кэтэһиддьибит таҥаһа. Ото бу Майкота кэннэ бу саха туохха французскай эми экспедицияны буллубут таҥастар. Ото миэнэ буллан били былыргы халадаай ырбаахы боростой ырбаахы гынама кини булан били кэргэтиилэрэ улаат эһимэхтэрэ улаханын кэргэттилэр. Хөп, ото бу таҥастарбытыгар буллаанан биһи ол бастакы место булбуппут диэн туох диэн биһиги дьикти уоһэттис уон ахсы сүөтүнэ таҥастабытын кинилэр хаҥарды көрдөхтөрө дии. Ол иһин улаханнык хэҥээрдилэр дии саныыбыт. Онтон ол үксэ хотугу норуоттар таҥастара диэн бэйэҕит билэргэ курдук барыта кинилэр кэннэ тирииттэн, биисэртэн тиигилэрдээхтэр. Биһиэнэ буоллаанан бу түүлэрбит уонна бисэрдэрбит кэргэттилэр дии саныыбыт. Ол курдук көстүүтэ дүшүөйэбэтти. Бу хэтте коллекцияны дьаларбыккыт хэтте таҥаһы. Маны биир иистэннэн тикте да? Хуох хас биир иистэннэн бэйэтэ тус-туһунан тикпиттэрэ, холом бу биһиттэн таһына ити Ефремов дии кэргэттэрэ. Уонна ити Бүлүүттэн Григорьева Федосия Афанасьевна уонна ким Елена Матурина Даниловна бу Хаҥалас улууһуттан хөп. Хас биирдии туох маастар бээтин тикпит таҥаһын биһиппиппит, онно булан били көрөргө күтүбү үс киһи хоһон илдьэрэ бээтэ хостоҕуна бии чымыдааҥар булан хүүрбэрэ киилэ булуохта. Ол иһин били чымыдааммыт яаһыннан көрөммүт ылбыппыт дьиэнэн кыттан баҕалаахтар бит элбэхтэр буоллаҕа дии. Ото Мария Николаевна, биһиги студиябытыгар бу эн оҥорбут оҥоһуктарын кэлэн сыталлар баалаах баһалса кэпсээ. Туох. Биһи бу мастер-класс каһалдьыппытын кэпсиэхпин баҕарабыт. Сокровище Севера выставкаҕа кыттыбыт регионнартан, араас бу регионнартан кыттыбыт мастердар наһаа элбэх мастер-класстары ыыттылар. Онно биһи эмиэ Сахалин туохтарыгар ырыттыбыт. Холобур буоллаҕына бу ожившие силуэты на рыбьей коже диэн. Оны булааны ити Ольга Резник диэн мастерица ыытар. Ол булаана кини биһи көрөн олордохпутуна кумааҕыга бу маннык туохтары быһар, оһуордары. Сразу быһар, онно биһиэхэ биэрэн биһи булаана ити туохха балык тириитигэр сразу түһэрэммит бу килиэйдээн маннык медальон оҥордубут. Хөп, онно булаана бу мен мана аҕаллым диэн биһи ийэбин кытта эмиэ балык тириитинэн дьарыктанабыт. Бу ол иһин маны интириэһиргээн сылдьыбытым. Хөп, онно бу интириэһиргээммин буоллаҕына туох Хабаровскай крайтан село Омми диэн Киля Елена диэн мастерица куклаларын бу көрөммүн атыылаһан кэллим. Бу барыта буллаана балык тириитинэн оҥоһуллубутун көрөммүн. Ону бу маннык эми оҥоруохха хөппөбүт диэммин. Бу балык тириитэ Ненецкай национальный куклалар кинилэр буллаана бу кинетигэрэ былыргылыы таҥастан былыргы настоящий туох таҥастан тигэребит бу унтуулара туохтар эҥин барыта. Хөп. Онно буллаана туох Альбина Быдун диэн туох хаһырыттыбыт мастерицаҕа эмиэ Сахалин кини буллаана туох золотой стежок диэн. Мастер-класс ыытар бит, бу маннык араас вышивка туоҕун үөрэттэ. Ону бу кинилэр таҥастарын, туохтарын барытын маннык вышивканнан оҥороллор эбит. Головной убор, атахтарын таҥаһын эҥин барытын вышивкалыыллар эбит. Бу, например, маннык бу тураллар. Бу мас туохтара эҥин. Нивх омуктар. Вот, онно буллаана бу Нанайскай бу биир эмиэ мастерицаны кытта билсиспитим, Латышева Маргарита диэн, бу маннык кус туоҕуна муннутунан маннык куклалар оҥороллор эбит. Былыргылыы эмиэ. Ити буллана оберег для детей диэн ааттыыллар эбит. Уонна обязательно ини була кыһыл таҥастаах буолуохтаах эбит, эмиэ оберег курдук диэн. Оны ити интириэһиргээммин бэйэм ити туохтаан ини бэлэхтээбитэ. Оны эмиэ оҥоруохха сөп эбит диэн, потому что биһи ийэбин кытта кус эмиэ атаҕын тириитинэн суумка эҥин тигэбит. Ол иһин ити бэйэбэр интириэһинэй соҕус туохтары диэммин ити ылан. Биһи булаана куһу иитип тыламраан биһи оҥорор эбит. Да, onun булаана кус атаҕын, төбөтүн, туоҕун барытын биһи туттабыт диэн. Мин биһи мактандахпытын баҕарып тиити биһиэннара түөт мадьылбытыгар бэсчагдаттан хынньаны барбыт кыргыттарбытыгар холобуран итинэ Новгородова Антонина Афанасьевнаҕа, кем Алексеева Саргылана Алексеевнаҕа уонна Игнатьева Лена Николаевнаҕа бу кинини бу Лена буолла Хунтаар улууһутта сылдьар этэ, отой бу икки кыргыта Дьокуускай куоратта сылдьаллар этэ. Онон бу ханнык баары түгэҥҥэ ыраахта һырыттарбыт, биһи дьоннорбут эмиэ итинник көмөлөһө туралларыттан махтанабыт. Сөп, оттон бу сөргүтүү түмсүүгүт өссө туохха билигин кэнники бу инники эрдии туох өссө былааннааххытый, туох тэрээһиннэргэ кыттар санаалааххытый? Тэрээһин диэ. Уопсайынан бу маннык быыстапкаларга сылдьар олус элбэҕи биэрэр биһиэхэ. Биһи атын омуктары кытта билсэбит. Кинилэр бу мастерстволарын, кинилэр вышивкаларын, кинилэр оҥорор оҥоһуктарын барытын көрөбүт, үөрэтэбит уонна кэнники үлэбитигэр туһаныахпыт дии саныыбын. Онтон былаан элбэх. Билигин саҥа коллекция оҥоруохтаахпыт. Онон бу кыайыы кынаттанан өссө даҕаны үлэлиэхпит, хамсыахпыт, айыахпыт, тутуохпут. Уонна бу эмиэ туоһу суруктар кэлэн тутан олорор. Ата бу туохха үрүн туох папыла туоҕа этэ грани таланта диэн кыттыбыппыт. Онно бұл үрүн тунахпытынан кыттаммыт, онно бу уһаты шведна таҥсыбын кыттаммыт лауреат болбуппут. Онно биһиэ қабыллаана туох бербиттере туох ыҥырыы Сочи барарга, ону бу бэйэптэмэ толкуйдуу сылдьабыт. Икки группанан барыахтаахпыт. Үрүҥ тунаҕа кэппит кыргыттарбыт буоллаҕына Казаньга бараллар, онтон уһэти сүөни тиктибиттэр бу Сочига барыахтаах. Наһаа үчүгэй. Дьэ, олох айа тута сылдьан бу курдук өссө даҕаны элбэх ситиһии эһигини кытта аргыстастын диэн биһиги баҕарабыт. Салгыы Таатта улууһугар барыаххайын. Ол курдук Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо мас ууһа Алексей Харайданов төрүт инструменнары оҥоруунан дьарыктаммыта быданнаата. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Бу тиидуддара, тиидура диэн бар устуболугар үүнэр бу. Ону булана бу хаас эдде. Бэс ыйыгар уута хүрэр кэмигэр бадык сулой-сулой арахсан кэлиэн курдук тугуна олуйдаххына. Ону бу мантан таһаарагым бу. Араана өҥньөххө былыргылар кытах оҥороллор этэ. Улахан мас кытахтары оҥороллор этэ. Эт хоторор иһиттэри оҥороллор этэ. Бу хатыҥ чээрэтэ диэн. Эмиэ бу дус туулар үүнэ. Бэйэтэ улахалары бу маннык эрдэҕинэ мин ыламмын бу. Бу эдилинэн диэн үлэ. Боотур боотур ки эһэни баттаан түүнэн кайан холобура бу. Бу улана баян тематыгар, бу тал тематыгар бу манна улана этте доҕос түкү барда бар. Туртас, улар, таяк, бу тойон кыл имбал. Бу улана үс эһэ оҕото мас хайдыбытар олорор. Була дьөһөгөйгө анаан диэн. Күн дьөһөгөй диэн үлэ була. Тиит, тиити хаһан оҥоруу. Бу тас быһыыларын оҥоруу бурдук. Дьөһөгөйгө диэн. Оны бу удьурхайынан хатан аллара атыыр удьурхай диэн үүнэр. Хатыҥ буолана холоро бу бу манна тугун сиэртиэтин биэрэн бу аха бүтүнү манна бара аалар буола олин хата аалар кини. Хатан хагдарыан хайа аалар. Ото бу маны абыта бөҕө материал була бу. Наһаа бөҕө материал. Манан дьэ бу тобулурдулар э дьон хакалар була то буһа уга мин онно туттар хепкеңин оҥостоллор. Эгэ иити колмон оҥороллор. Бу эмиэ тии дура манныктарынан бу кыыллары арааны туохтары оҥоргун. Уна бу музыкальный инструменттар хабыркас диэн. Ат туйаҕын тыаһын үтүктэр бу холобура. Ат туйаҕын тыаһын үтүктэр бу ансамблларга кыра оҕолорго диэн туох булар наада. Бу бу тэрилэ аян диэн. Мас аян диэн. Мана чүктүрүйэн оонньуугун. Ото туох таһаараҕын. Звук. Маннык оборон оонньуугун. Ойдуо диэнэ баар була горун курдук буола. Ол булана маннык төттөрү үрүллэр горун курдук. Була оборон оонньуугун. Деди курдук. Булана Дьаҕа диэн баар. Оҥоһуллубута ыраатта бу. Түйбэтэ тахаһы булла. Бу эмиэ тии дурун киллэрэн биттим. Бөттө улуу дьурхайдаах. Ону бу музыка хахсыан оонньунар. Игер араас уҥуох бутахайа оннук маннык. Бутахайда. Деди курдук. Күндү көрөөччүлэрбит, бу икки чаас кэриҥэ биһитини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах уонна туруккут чэгиэн буоларыгар баҕарабыт. Мэлдьи саха телевидениетин кытта бииргэ булун, бу саҥа күн эрэ биири бэйтинэтин түмүктүүр, онтон халгы биһиги биирдилээхтэрбит бэрт интэриэһинэй биэриилэрэ бииртэн биир баар буолуохтара. Үүммүт үлэ үөрэх нэдиэлэтэ эһиэхэ ситиһиилээх буолун диэн баҕарабыт. Этэҥҥэ буолун. Асын бу студияҕа көрсүөхпүт. Барыта этэҥҥэ буолуоҕа.